Үүннэ эмиэ саҥа күн, үүннэ эмиэ кэрэ күн. Үүннэ дьону үөрдээри уонна эрэл кыымын саҕаары. Сайаҕа сарсыарданан күнү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии саха телеметигэр бэйэтин өтүн саҕалыыр. Бүгүн кулун тутар 19 күнэ, нэдиэлэ күнэ сэрэдэ, бүгүн Саха сиригэр Арктика күнэ бэлиэтэнэр итиэннэ бэргэһэтэ суох күн диэн эмиэ интэриэһинэй күн буолар эбит. Моряк подводник күнэ итиэннэ клиент күнэ бэлиэтэнэр. Клиент всегда прав диэн этээччилэр. Онон то бүгүн эһиги өскө урбаанньыт буоллаххытына кэлбит дьону үөрдээри кыра туох эрэ бэлэхтиэххитин сөп. Холобура, кэмпиэт буоллун, хакылаат буоллун. Итиэннэ бүгүн күн доҕоттор бииргэ күлүү күнэ, онон күлэ-үөрэ сылдьын диэммит эһиэхэ биһиги этэбит уонна баҕарабыт. Биллэн турар көр күлүү олоҕу уһатар дииллэр, онто биллэн турар сүргэни эмиэ көтөҕөр, оччоҕуна үлэ-үөрэх таһаарыылаах буолар. Үүммүт күн эһиэхэ ситиһиинэр аҕаллын диэн баҕарабын сэмэйдик. Уонна халлааммыт оттон лаппа аһылыйан сааспыт салаллан кэллэ эрээри киэһэтин дьыбарданар, онон халыҥнык уонна сөпкө чигэстик таҥныҥ диэн этэбит. Халлааммыт туруга хайдаҕый үүммүт күҥҥэ, ону эһиэхэ анаан билиһиннэрэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда алта чааска 22, күнүһүн 8 градус тымныы. Илин эҥэр 28, күнүһүн 9 градус тымныы, соҕуруу улуустарга сарсыарда 9, күнүһүн 2. Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда 6 чааска 9 градус тымныы, күнүһүн 3 градус сылаас, Өлүөнэ алын тардыытынан 19, күнүһүн 9 градус тымныы. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 0, күнүһүн 3 градус сылыйыы. Халаман диир улуустарга 31, күнүһүн 17 градус тымныы, Дьааҥыга үрбэ 6, 13 градус тымныы, хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 18 градус тымныы, күнүһүн 3 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска сүрбэ 1 градус тымныы этэ, салгын баттаһына 705 миллиметргэ тэҥнэһэр, күн устата куораппытыгар соҕурууттан секүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка 9-11 градус тымныы. Күнү көрөөччүлэрбит билигин тылы биэрдэлээхпэр Лилия Уваровскаяҕа биэрэбин кини республика сүрүн сонуннарын кэпсиирин болҕойуҥ. Үтүө сарданан эфирге Саха сирин информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Россия Геройа ааты өлбүтүн кэннэ Петр Киприянов дьиэ кэргэнигэр туттардылар. Монгол диэн позывнойдаах байыас өстөөх тирэх пуунун ылыыга эр санаатын, хоһуун күүһүн көрдөрбүтэ. Петр Киприянов куйахтаах массыына эстиитигэр төбөтүгэр улахан бааһырыыны ылбыта, ол эрэн эчэйи кинини тохтоппотоҕо. Үөлээннээхтэрин миинэлээх хонууну туораппыта, бэйэтин дьонугар сирдээн илдьибитэ. Бу хорсун быһыы кинини Саха сиригэр 11 Россия Дьоруойа оҥорбута көрсүһүү кэмигэр депутат Алиш Мамедов Мохсоҕоллооххо тутулла турар саҥа оскуолаҕа кини аатын иҥэрэргэ тыл көтөхтө. Уолум герой буолбутун хайыр буолла. Киэн туттабын. Тыыннаах кэлбитэ буолар сүрүө буолуо этэ. Самый үчүгэй күн буолар. Россия герой буолбута. Үчүгэй от улахан үчүгэйдик ииппитим аят просто туох туох киһиттэн ураты туох суох туох иитэн таһаардаан хайааппын дьон үчүгэйдик ииппин оҕом маннык хайаммыт диэттэн туох бэйэм Дьэ ордук хайыыбын туосиннары киэҥ туттабын оҕом үчүгэй баайдык бэйэтин аата түһэн биэрбэтэ. Маҥнайгы кылааска суруттары муус устар бастакы күнүттэн саҕаланыа. Ол курдук сайабылыанньаны судаарыстыбаннай өҥөлөр порталларын нөҥүө итиэннэ олорор сиринэн оскуолаҕа бэйэтигэр туталлар. Төрөппүттэртэн пааспар, оҕо төрөөбүтүн туһунан туоһу сурук уонна олорор сири туоһулуур справка ирдэнэр. Оскуолаҕа киирэр оҕо сааһа алта аҥаарыттан кыра уонна аҕыс сааһыттан улахан буолуо суохтаах. Манна оскуола территориятыгар пропискалаах оҕолор киирэллэр. Иккис этап от ыйыттан балаҕан ыйыгар дылы буолар уонна бу манна прописката да суох ханнык баҕар оскуолаҕа хаалбыт миэстэлэргэ заявление биэриэххэ сөп. Биһи оскуолабытыгар быйыл алта кылаас арыллыаҕа, 25 оҕолоох, 105 оҕону ылаары олоробут. Киин куоракка орто үөрэх кыһатын педагогическай үлэһиттэрин ортотугар сыл бастыҥ маастара Бүтүн Арассыыйатааҕы күрэх регионнааҕы түһүмэҕин арыллыыта буолла. Үбүлүөйдээх бэһис төгүлүн ыытыллар тэрээһин бастыыр иһин күрэҕэр республика араас муннугун колледжтарыттан, техникумнарыттан аҕыс педагог муһунна. Ол курдук регионнааҕы этап кулун тутар хүрбэ биирис күнүгэр диэри ыытыллыа, онно кыттааччылар үс хайысханнан бэрэбиэркэни ааһыахтара. Кыайыылаах республика аатын Курскай обласка ыытыллар Бүтүн Россиятааҕы куонкуруска көмүскүөҕэ. Бу мастер года кыттарбар тон неделяны бэлэмнэнним. Бу күрэх буоллаҕына үс этаптан турар. Бастакыта буоллаҕына видеоролик, иккискэ буоллаҕына моторыһын көрдөрүөхтээхпин оҕолорго. Үһүспэр буоллаҕына любить профессию. Любить профессия буоллаҕына бэйэм профессиям туһунан кэпсиэхтээхпин, билсиһиннэриэхтээхпин. Бу чаастаах сонуммут итинник көрсөххө диэри. Үтүө күнүнэн саас кэлбитинэн бары Чурапчы улууһун олохтоохторун кэрэ күнүнэн эҕэрдэлиибин. Бары быйылгы сааска этэҥҥэ үктэнэн, эһиил өҥ дьыл сайын үтүө сайын буолан күүстээхтик үлэлээн, дьоллоохтук олороргутугар баҕарабын. Бу саас кэлбитинэн барыгытын итии син эҕэрдэ, бары дьоллоох буолун, сааскы кэлбитинэн, сайын кэлбитин чугаһаабытын бары үөрэ-көтө сылдьын. Анна бу өсөй бар күнү көмүт таһаадьы бары такан күрэддээн проведите вместе с друзьями, любите друг друга. Күндү хахамигин эҕэрдэлиибин, саас кэлэн иһэринэн барыгытыгар дьолу-сэргэни, чэгиэн доруобуйаны. Күндү Саха сирин олохтоохторун салаллан кэлбит саас күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Күндү Сахам сирин дьоно эһигини бу саҥа сааскы санда күнүн эҕэрдэлиибин көҥүллэ барыта тэҥҥэ үчүгэй буолуоҕа. Сахарын үрдүнэн барытынан дьоннорбутун, аймахтарбытын, уонна Сахарын дьонун барытын барыларын эҕэрдэ хаас күнүнэн. Үтүө күннэн Хаас кэлбитинэн Сахам сиригэр саас иккистээн, үһүстээн эргийбитинэн Сахам сирин олохтоохторун эҕэрдэлиибин уонна эҕэрдэлиэхпин баҕарабын Чурапчы улууһун дьонун-сэргэтин уонна чуолаан бу 21 чыыһылаҕа буолаары турар эҕэрдэлиэхпин баҕарабын сахалартан бастакы профессор, историческай наука доктора Георгий Прокопьевич Башарин Башариҥҥа анаммыт научно-практическай конференция буолаары турарынан оҕолорго, учууталларга ситиһиини баҕарабын. Оннуттан бары дьоллоох буолун, ыалдьымаан, уонна наһаа үчүгэй күннэр буоллулар, онон барыгытыгар эҕэрдэ. Поздравляю всех жителей Якутии с наступлением весны, с наступлением теплых дней. Саас кэлбитинэн күндү ийэбин, оҕобун, эдьиийбин уонна аймахтарбын барыларын эҕэрдэлиибин. Баҕарабын доруобуйаны, дьолу. Үтүө күнүнэн күндү Саха сирин олохтоохторун барыгытын саас кэлбитинэн итиитик истиҥҥэ эҕэрдэлиибин. Баҕарабын баҕа санаа барыта туоллун. Саас кэлбитинэн эҕэрдэ Саха сирин бары олохтоохторун уонна муус устар диэн туох буолаары турар сиэним кыттыахтаах ситиһиини баҕарабын. Саас кэлбитинэн биһиги эмиэ истиҥник үсүрэхпитин эҕэрдэлиибит. Сааскы халлааҥҥа элбэх халлааҥҥа элбэхтик таһырдьа сылдьын диэн этэбит уонна баҕарабыт. Маныаха анаан аҕыс халлаан анныгар хаҥкылыыр сирдэр киин куораппытыгар үлэлииллэр, улуустарга эмиэ баар буолуохтаахтар. Онон этэргэ дылы бириэмэ баар буоллаҕына хайаан даҕаны сибиэһэй салгыҥҥа күҥҥүтүн атаарын диэн этэбит. Онтон биһиги биир бастакыннан арыллыбыт бу хаҥкылыыр сирдэргэ тиийдибит. Билигин биһиги Щорс күөлүгэр Көрүөххэйиҥ, хайдах сир арыллыбытын. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги Шорса күөлүгэр үөрүүлээх быһыыга хаҥкылыыр сир арыллыытыгар кэлэн турабыт. Кэнники бириэмэҕэ куораппытыгар дьон сынньалаҥын тэрийиигэ улахан болҕомто уураллара үөрдэр. Ол курдук Дьокуускайбыт араас муннуктарыгар хаҥкылыыр сир элбээтэр элбээн иһэр. Бүгүн манна сынньана кэлбит дьонтон санааларын истиэххэ. Хаҥкыны биир чаас кэриҥэ уларсар буоллахпытына, үс мөһөөх солкуобай төлүүр эбиппит. Бэнидиэнньик, оптуорунньук, чэппиэр, сарсыарда уон чаастан күнүс икки чааска диэри дьоллоох чаастары туттуохпутун сөп. Бу кэмҥэ сыана чэпчиир эбит. Ону таһынан анал байыаннай эпэрээссийэ кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэрэ бэнидиэнньиккэ босхо хаҥкы уларсыахтарын сөп. Хотели просто сделать что-то, чтобы было весной для детей. И как-то в дальнейшем это все у нас переросло, превратилось вообще в ежегодную, скажем так, традицию. организовывать бесплатное пространство общественное на озере Шорса. Шорс күөлүгэр хаҥкынан эрэ буолбакка, хоккейынан эмиэ дьарыктаныахха сөп. Туох баар усулуобуйа барыта баар диэн Дьокуускай куорат олохтооҕо Максим Романов үллэһиннэ. Мы занимаемся любительским хоккеем. Это две разные вещи. Вот. И, как ни странно, в городе Якутске вот, озеро Щорса – это, мне кажется, единственный специализированный каток, где могут играть в любительский хоккей. Ну, потому что периодически очень хорошо заливает, мало трещин, есть ворота. И здесь, по идее, вот, собираются практически все любители хоккея, там, начиная от ну, начальных классов. И вот, очень много ветеранов приходит. Вот, например, прямо сейчас мы поиграли. Көхтөөх сынньалаҥ киһи доруобуйатын бөҕөргөтөр, санаатын көтөҕөр уонна умнуллубат түгэннэри бэлэхтиир. Күндү көрөөччүлэр, сааскы салгыҥҥа көхтөөхтүк сынньанын! Диана Борисова, Андрей Секретов, Саҥа күн, Чокуускай. Олус үчүгэй, онтон өссө киэһэтин эһиги тиийэр буоллаххытына, иннэ үрдээ үчүгэй уоттаах, онон бэйэтэ туспа эйгэлээх ураты уонна холбура хаарскаҕа, видеоҕа устарга астык сир диэн этэбит. Онон оҕолоргутун кытта тиийэҥҥит, бириэмэни туһалаахтык атаарын сибиэһэй салгыҥҥа өссө сыыр эмиэ баар буолуохтаах эрээри муус булбатах мас. Эҕэрдэ баар, күн доҕоттор ону ааҕан тиэрдэбин, эһиги эҕэрдэлэргитин ыытыаххытын сөп биһиги WhatsApp нүөмэригэр экраҥҥа көстөр нүөмэргэ ыытыҥ. Күндү Тойбохой оскуолатын 1979 сыллаахха бииргэ бүтэрбит доҕорбутун, иккис нүөмэрдээх оскуола алын кылааһын учууталын Бессонова Елена Юрьевнаны бүгүҥҥү төрөөбүт күҥүнэн итик сиҥнэкэ эҕэрдэлиибит дииллэр. Эн курдук үтүө санаалаах, үтүө майгылаах киһи оҕолору үөрэтэр, иитэр эйгэҕэ саамай сөптөөх идэни талан үлэлии сылдьаргын астынабыт, үөрэбит. Баҕа санаам барыта туоллун, ыра санааҥ ыпсан истиҥ, оҕолорун сиэннэрин бэйэҥ чөл, чэбдик туруктаах, үрдүк ситиһиилээх, баай-талым олохтоох буол. Барыгытын таптыыбыт, барыгытыгар тапталы, дьолу, элбэх үөрүүлээх түгэннэри эбиллиини, айдыыны баҕарабыт диэн классиктарын эйигин истиҥник сүрэхтэртэн эҕэрдэлииллэр. Күн доҕоттор, бүгүн биһиги харчыны хайдах өпкө таба туттуу туһунан үрдээччи фестиваль буолаары турар дьиэ кэргэҥҥэ сыһыаннаах бу туһунан кэпсэтиэхпит. Итиэннэ ипотеканан бэйэ күүһүнэн дьиэни туттуу туһунан кэпсэтиэхпит. Чолбон бөлөх бүгүн биһиги биэриибитигэр ыалдьыттыаҕа. Итиэннэ Уус Алдаҥҥа библиотека үбүлүөйдээх үйэлээх үбүлүөйүн туһунан кэпсэтиэхпит. Уонна үрдээччи дьэ саха цирката тэрээһини бэлэмниир туруорууну ол туһунан эмиэ бүгүн хайаан даҕаны кэпсэтиэхпит. Итиэннэ хайдах харыстанабытый дьантан ол туһунан эмиэ бар буолуоҕа. Өссө төгүл үтүө сардан күнү көрөөччүлэрбит Эстрада театра уонна Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания билиһиннэрэр Сулустар 2025 ырыа күрэҕин кыттыылаахтара күннэтэ туһалаах маастар-кылаастарга сылдьаннар элбэҕи иҥэринэллэр. Тус брендерин оҥостуу, социальнай ситимнэргэ уратааччылары хомуйуу тиэмэлэринэн ыытыллыбыт маастар-кылаас кыттааччылар кэрэхсэбиллэрин ылла. Дьокуускай куоракка тарбахха баттанар биир бастыҥ маркетолог Вениамин Горохов айар куттаах ыччаттары кытта билсэн баран, тута кинилэр ыйытыыларыгар хоруйдаата. Сүрүннээн ырыаҕа дьоҕуру хайыннаран туһаҕа таһаарарга, чуолаан үптэнэргэ, суоллары булууга, курутааччылары хомуйарга туох наадалааҕар ыйытыылары биэрдилэр. Ыҥырыылаах ыалдьыт тус уопутуттан уонна үлэлэһэ сылдьыбыт хампаанньаларын итиэннэ тус сирэйдэрин уопуттарыттан үллэһиннэ. Бука барыларын күүстээх санаалаах, үлэттэн чаҕыйбат уонна сайдыы суолунан эрэллээхтик баран иһэллэригэр ыҥырда. А в практике, да, тоже, как и в любом бизнесе, может быть такое, что идеи есть, репертуар есть у артиста, но наверное, в мире тоже есть много примеров, когда какой-то певец становится популярным через там очень много-много лет, там условно через 10 лет стреляет какая-то песня, да. И сейчас у артистов на самом деле очень много возможностей в плане продвижения себя через различные социальные сети. Да. Репертуар может быть, главное правильно преподносить его, использовать соцсети, использовать разные возможности. Личный бренд — это образ человека, да, ну, если вот касаемо артистов смотреть, как и в бизнесе, это нарабатывается годами, то есть это ты получаешь узнаваемость не сразу, а для того, чтобы тебя узнали, ты должен постоянно работать и делать какие-то результаты. И после этого у тебя складывается образ какого-то человека, вырабатывается стиль, вырабатываются какие-то твои личные отличительные характеристики, и это, конечно, помогает выделиться среди других артистов, помогает позиционировать себя правильно, да, и, ну, как бы выражение того, что песня становится хитом там не сразу, да, это как бы абсолютно правильно. Сулустар бу ырыа күрэҕин күннүктэрин биһиги каналбытыгар күннэтэ 9 час 4-5 мүнүүтэҕэ көрүҥ диэммит ыҥырабыт. Ити курдук кыттааччылар төһө сайдалларын, туохха уһуйуллалларын бартын манна үтэ сүтүк кэпсиибит, оны кинилэр ханаалара эмиэ бу күнүктэргэ баар буолар. Ото хотугу аяқ саннаах норуот тыйыс тымныыны тулуйан, бултаан, алтаан, таба көрөн төрүт олохторун окулаатын күн бүгүнүгэр диэри илдьэ сылдьаллар. Ыарахаттартан чаҕайбат хоһуун дьон хатабыла, мындыра, муҥура суох. Оттон бүгүн бу күннэргэ табаһыттар төрдүс сиэстэрэ буола турар түгэнинэн иһиттэрэн норуот маастарын күнүгэр ыытыллыбыт быыстапкаҕа хотугу маастардар үлэлэрин сэргиэҕиҥ. Быйылгы норуот маастарын күнүгэр анаммыт быыстапкаҕа ыраах тайаан сытар улуустартан элбэх маастар үлэтэ кыттыыны ылла. Кыайыы аҕуһуон сылынан итиэннэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар хорсун буойуттарга анаан Эбээн Бытантай иистэнньэҥэ Лина Гузаирова таба харыытыттан уонна түүтүттэн өйдөбүнньүк альбом оҥорбута чахчы киһини уйадытар, сөхтөрөр. Бу оҥорбут үлэм материала буллаана бу таба тириитин кырпалаан оҥордум бу. Бу уонна бу техника табыллаана бу кыра лоскуй туохтарынан. Тигии, барта тигии. Бу буллаана бу кыайыаҕа уон сылыгар диэн темаҕа бу барта араас өҥнөөх тириилэр манна харыы киирэр. Бу тематынан Иинмэн көлгө диэн бу кыайыы бу кыайыылга бу Онтон бу субу уолаттарыгар бу быйылгы туохха бу танк диэн биллэрди бу ойуулаан көрдөрдүм. Онтон бу иккис герой буолбут аатырбыта тута диэн ол кини тугунан бу хака быһаҕын оҥордум. Онтон бу бэйэлээх олохтуугар бу туох буола турар диэн бу күннээх бу туох сырдык барыта диэн маннык ойуулаан көрдөрдүм. Аха бу буллаана бу бу илиилэр Бу үһэттэн айылҕаттан бу көрдөһөн бу күн тыган көрөр турар барыта үчүгэй буолуоҕа диэн түбүктээтим үлэ. Оттон Уус Дьааҥы маастардара таба тириититтэн, муоһуттан, көтөр кус-хаас түүтүттэн киэргэл арааһын, таҥас эгэлгэтин тикпиттэр. Биир кэрэхсэнэр үлэ кус төбөтүн түүтүттэн тигиллибит нэлэкэ уонна бэргэһэ буолар. Бу миэхэҕэ нэлэкэни кэтэттилэр. Итиэннэ бу кус түүтүттэн бу курдук үрдээх кус төбөтүн түүтүттэн бу курдук үрдээх үчүгэй эмиэ бэргэһэни дьэ тигэн таһаарбыттар хайдахтаах курдук дьэ тонкай үлэ буолбутуй уонна бу тымныыттан тыалтан бурхаттан харыстыыр бээ буолуохтаах араһата дии былыргы дьон дьэ бу хоту хоту дойду хоһуун дьоно бу курдук төрүт оттон кыыл көтөр түүтүттэн маннык курдук толкуйдаан таҥнан химэнэн кэлбиттэрин бу норуот маастарын күнүгэр биһиэхэҕэ Уус Яна маастардара үрдээх үчүгэйдик эмиэ билиһиннэрдилэр. Көрөн сөхтүм ахай, бу маннык кус төбөтүн түүтүттэн тигиллибит бэргэһэни олохпор аан маҥнайгыбын көрдүм. Эһиги эмиэ көрөн кэбиһин күндү көрөөччүлэр. Наһаа үчүгэй. Уонна бу мастердарым миэнэ Ирина Константиновна Пахомова таҥастара бу тураллар. Уонна булана Быканова Мария Николаевна таҥастара. Ол таһынан өссө бу миэхэ бу этнический бу туох баар таба муһуттан оҥоһуу бу кэтэ турар бастыҥа эдэр мастерица гене ол иһин буллан биһиги бу барыта хаачаттан кэлбит туохтарбыт үлэлэрбит уонна бу манна норуот маастардарын үлэлэрэ бу бэйэм выделкалыыбын бэйэм тохтуум бу дьахтар сумката бу баллаана бу төрүт дьоммут туохтара биһиэнэ буоллаана бу хаас наҥналын уҥуоҕа бу уҥуоҕар бу маннык же тардыллар иннэни манна угаллар былыр били иннэлэрэ дефицит буоллаа дии ол иһин буолан сүппэтин игин диэн бу иннэни бу маннык сарыыһыгар уган баран бу маннык уган кэбиһэллэр оччоно бу иннэҥ тостубат даҕаны сүппэт даҕаны ол таһынан бу сүүтүк угар бар ону бу сүүтүк угарга таба муоһуттан били кыра туох таба муоһутуттан байам маннык сүүтүк оҥостубутум көллөрүөм эмиэ бу маннык оҥоһуллан баран бу маннык ой таҥара улахан баҕайы бу маннык сүүтүк оҥорбутум. Манна көстөр. Бу манан ойуулаах, таба ойуулаах, кыракый бу маннык отдельный бу маннык. Ол курдук бу холобур этнический бу костюм туохта украшение бастыҥа, түөскэ кэтэр бу бааллар. Санатар буоллахха, Якутия мастеровая быыстапка үбүлүөйдээх 15 сылын ыытылынна. Уопсайа 30 улуустан 700-тэн тахса маастар кыттыыны ылла. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьыл уларыйар кэмигэр тумуулуохтарын сөп үгүс дьоннор. Чуолаан оттон оҕо ыалдьара хас биирдии төрөппүккэ куһаҕан, маныаха оҕону дьантан хайдах харыстыыбытый бу туһунан саҥа күн биэригэ кэпсэбит биһиэхэ лор быраас Мичияна Максимова ыалдьыттыр үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Иллэн турарыттан билигин ыарыы элбээн турар дии. Бэл диэтэр сорох оскуолаларга карантин биллэрбиттэр холобура Дьокуускайга. Хайдах дьэ харыстанабытый, харыстыыбытый оҕобутун? Антон билиҥҥи Роспотребнадзор этэринэн как раз таки ааспыт нэдиэлэни кытта тэҥнээтэххинэ бу вируснай респираторнай ыарыы 9,4 бырыһыанынан элбээн турар. Уопсайа 2025 сыл хаҕыныттан аахтаххына барыта 8680 киһи ыалдьыбыт респираторнай вирусная инфекциянан. Инньэ гынан итинник сорох оскуолаларга карантин хаалаабыттар. Ото дьэ холбура бу оҕо көннөрү тымныйар диэ. Маны тымныйдаана биһиги тымныйа мин олох син да син биир да биир ити төһө өбүй уонна хайдах хайыбыт. Оттон конечно ник оҕо ыарыйдаҕына мин быраас быһыытынан бэйэм тэниини сөбүлээбэппин, утарабын. Итинник оҕо ыалдьар түгэнигэр специалистка баран көрдөрүнэр ордук. Потому что оҕо ыалдьара араас буолуон сөп, вируснай да инфекция буолуон сөп, бактериальнай да инфекция буолуон сөп. Ону быраас көрөн, быһааран, аны сөптөөх эмтиини аныыр. Отон холбура мээнэ-мээнэ эми иһэртэххинэ, холбура кулгаахха, муннуга охсуулаах буолуон сөп да? Аха, онтон сорох эмтэр инник побочный эффект диэн бар. Эмиэ мээнэ-мээнэ бэйэтэ анабыла суох, допустим, киһи иһэр буоллаҕына, итинник эмиэ дьайыан сөп куһаҕаннык. Сорох антибиотиктар ототоксичные диэн бааллар. Он, допустим, ол кыра оҕоон быраас көрөн туран анаабат. Онтон итинник ийэлээх аҕата эбээлэрэ атыылаһан туран иһэрдэр буоллахтарына, оннук куһаҕан дьайыы буолуон сөп. Дьиэҕэ оҕо ыарыйдаҕын улахан киһи хайдах буоларый? Оттон бастатан туран профилактика туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Профилактика бу предэпидемиологическай бириэмэҕэ уһуллар. Биһиэхэ профилактика икки көрүҥнээх специализированная диэн ньуччалыы этэбин уонна не специализированная диэн. Специализированная диэн оромно бу туох грипп утары диэн вакцина бу доказанный диэн буолар буоллаҕа дии. Сезон иннинэ бэриллэр. Ага, сезон иннинэ бэриллэр, потому что эти вакцинабыт биһиэхэ укол кэннэ 3-4 нэдиэлэ буолбутун кэннэ биирдэ үлэлээн саҕалыыр. Инник туран балаҕан ыйа ахсынньы хэттинньи хаҕылыныыта итинник вакцинация оҥороллор оҕолорго эбэтэр бу элбэх киһи үлэлиир сиригэр үлэлиир дьоннорго. Онто вакцина ылан баран ыалдьаллар игин дьоһорохтор. Онтон ити эмиэ туох вопрос? Бастатан туран ити вакцина аныахтарын иннинэ куруутун быраас көрөр. Быраас көрөн бу показания баар дуу, показания суох дуу диэн быһаарар. Онно эмиэ противопоказания диэн эмиэ бааллар. Өскөтүн ол киһи ыалдьа сылдьар буоллаҕына, температуралаах буоллаҕына, эбэтэр бу ыалдьан эрэр буоллаҕына, туох эрэ хроническай ыарыылара бэргээбит буоллахтарына, көҥүллэммэт. Ону ол сотору буолан баран, ол эбэтэр период ремиссии хайыллар, эбэтэр ол киһи доруобуйата үчүгэй эрдэҕинэ вакциналанар. Оҕону ыарыыттан хайдах харыстыыбытый? Онтон бу как раз таки профилактика дети бастакы... Отон мен холбура ча быһыы туруоттарбатах үһү. Билигин былааны сезон. Вот. Киһи ота ыалдьар. Бэл оскуолаах карантиҥҥа бараллар. Онто иһин биир Ото бу как раз таки иккис көрүнэ профилактика не специализированная диэн эбэтэр бэйэбитин харыстаныахтаахпыт. Бастан туран биһиги как раз таки таһырдьаттан киирдибит дьиэбитигэр хэп дьиэбитигэр киирэн баран илиибитин сүйдүк суунабыт таһырдьа сылдьан эрэ ону маны тыытан бараммыт сирэйбитин харахпытын муннубутун тыыппаппыт ол ол кэннэ дьиэбитигэр киирэн баран бу верхний дыхательный пути слизистайбытын ыраастыырбыт ордук хэп. Изотонический раствор, изотонический раствор диэн муннуну суунабыт, ыраастыыбыт, чөдүк сыҥтыы дьэ. Итиято хаҗаттан киирдэхпитинэ. Хаҗаттан киирдэхпит. Оны те мыыланнан эмиэ хуйун диэн этээчилэр дии. Хоох отточи мыыланан сууйар агрессивный хоҕус буолар. Биһи слизистайдарбыт барыта бэйэтэ микрофлоралаахтар. Ону эмиэ күүскэ инник сууйар эмиэ куһаҕан. Өсө тугунан хуйун диэтэн сибидде? Изотонический раствор. Эбэтэр физраствор, эбэтэр театыланаллар. Для промывания нос один специальный. Аптекаларга диэн. Отон атит диэн ыры төрүтэ туох буоларый? Тоти атит буллаҕына уопсайа биһи мин кулгаах мурун куолай бырааһабын дии. Барта сибээстээх биһиэхэ. Биһи муннубут бөлүүлээх буоллаҕына, бу как раз таки киһи вируснай ыарыынан ыалдьа сылдьан, мунута чоктаах ыйын буоллаҕына, итиннэ үчүгдүк халгын киирбэккэ биһиэхэ Евстахиева труба диэн бар муннубут кэннитигэр. Онтукайбыт бөлүүлээх буоллаҕына биһиэхэ атит буолуон сөп. Ол иһин муннубутун үчүгдүк ыраастыы сылдьыахтаахпыт, суйа сылдьыахтаахпыт диэн киэхтээхпит. Махтал эйиэхэ, ким да ыалдьыбатын диэн этиэх Оннук. баҕарабыт. Доруобуйаҕытын харыстаан күндү көрөөччүлэрбит, ыалдьымаҥ, сөпкө аһаан, сөпкө утуйуҥ, уонна чөл буолун. Үтүө сырданан эфирга республика сонуннарын көрөҕүт. Саха сирэ ойуур баһаардарын утары үлэтин күүһүрдүө. Ол курдук тустаах үлэҕэ үбүлээһин икки аҥаар төгүл элбээтэ. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев прямой разговор биэрии эфирин кэмигэр иһитиннэрдэ. Республика салайааччыта былырыын дойду президенэ Владимир Путин Саха сиригэр кэлэн барбытын кэннэ ойуур баһаардарын кэтээһиҥҥэ уонна умулларыыга тыырыллыбыт үп 4 миллиардтан тахса солкуобайга диэри улааппыт. Баһаар утары миэрэлэри күүһүрдүү иитинэн эбии 5 авиа салаалары арыйар былаан турар, мантан 2 салаа быйылгыттан үлэтин саҕалыаҕа. Быйыл республикатааҕы социальнай пуонда салаата цифровой сервис нөҥүө оҥоһуллар электроннай өҥө ахсаанын элбэтиэҕэ. Бу туһунан пенсионнай уонна социальнай страховкалааһын анал семинар мунньаҕар кэпсэттилэр. Сылын ахсын ыытыллар семинарга дьону кытта үлэлиир сулууспа бары салайааччыта кытынна, ол курдук социальнай пуонда Саха сиринээҕи салаата Проактивнай уонна сайабылыанньата суох форматтары кэҥэтэн, дьон кылгас кэм иһигэр наадыйар соругун ситиһэр кыахтанна. Эбии бигэргэтэр докумуону ирдээбэккэ, биир эрэ сайабылыанньаҕа олоҕуран социальнай хааһына көрүҥүнэн өйөбүл миэрэлэрэ ананар буоллулар. Государственнай өҥөлөрү клиеннэргэ ситэ сөпкө срокка тириэрдэр быраабылаларга, сокуоннарга саҥа киирбит уларыйыылары Ону кытта тэҥҥэ саҥа сүүрээннэри, инники турар соруктары ырытыһабыт. Пенсия өттүтүгэр социальнай выплаталарга туох саҥа новеллалар киирбиттэрин ырытыахтаахпыт. Ону таһынан оттон сыллаах түмүгү иһиттибит. Инники планнар тураллар диэн оттон биһиги нэһилиэнньэ биэрэр госуслугабыт качествотын тупсарыахтаахпыт. Ол основной сорукпут буолар. Киин куоракка Дохсун спортивнай комплекска фиджитал футболга Арктика Кубога ыытыллар. Тустаах күрэх аан бастакытын муус устар ыччат бэстибээлин чэрчитинэн тэриллэр. Фиджитал футбол диэн икки түһүмэх харахсар, ол курдук бастаан спортсменнар FIFA футбол симуляторыгар оонньууллар. Онтон иккис түһүмэххэ хонууга тахсан оонньууллар. Күрэх бастакы күнүн түмүгүнэн бастыҥнар ортолоругар Дьокуускай, Чурапчы уонна Усуйаана хамаандалара киирдилэр. Бу тэрээһин республикаҕа фиджитал спорт хайысхатын сайыннарыыга биир суолталаах хардыы буолла диэн тэрийээччилэр бэлиэтииллэр. Командабыт бэйэбит Усяна буолан туруорунан кэлбиппит. Та бу уруккуттан бар сборныйбыт республика бэлэмнэн хатыбыт. Бу билин 20 кыттабыт. Онно бэлэмнэн таарыйа манна кэллибит кытта. Бу бастыгыбытын онньоотубут. Пока билин үчүйдө онньоотубут. Группаттан бастыгы таҕыстыбыт. Бу билигин одна четвертая таҕыстыбыт. Бу хаҥа кэллэ биһиэхэ. Дальше дальнейшем хайдарыгар баҕарам маннык элбэх улуус кыттыа элбэх молодежь бар буолуо. Сонуну түмүктүүбүн этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри. Үтүө күнүнэн Саха сирин олохтоохторо, саас кэлбитинэн эһигини эҕэрдэлиибин, бары дьоллоох, соргулаах буолуҥ. Күндү олохтоохтор бу куораппыт Дьокуускайбыт киэнин эҕэрдэлиибин саас кэлбитинэн күндү үчүгэй күн тахсыбытар бары үчүгэйдик аһыллан уһуктан кэллибит диэххэ сөп. Бу биһиэхэ саҥа ыһыл хааланна уонна бу саҥа сааска биһи бэйэбит уһуктаммыт диэххэ сөп. Салгыы вершинам барахпыт. Саҥа үмүк күнүнэн барыгытын илии истинник эҕэрдэлиибин. Онон бу сааскы Кэрэ халлааннарга баҕара эмит үлэҕитигэр олохтуур үрдүк ситиһиилэри, үлэлээн хамсаан иһин, үлэттэн дьол. Онон түгэнинэн туһанаммын ийэбин эмиэ тубаһааскы халлаанна халыйбыттарынан эмиэ тигистин эҕэрдээн тураммын үлэҕэр уонна бу тус олоххор үрдүк ситиһиилэри. Дьоллоох буолун, соргулаах буолун, үлэлээн, үөрүн-көтүҥ, сайдан иһин. Саҥа үүммүт күнүнэн биһиги Сахабыт сирин дьоннорун аймахтарбытын, төрөппүттэрбитин ититик синик аардылыыбыт. Саха сири олохтоохторун бу кэлбит самаан саанан итии сиҥэҕэр да булуохтун олоххут барта олоххутугар барта сатаннын уонна инникигэ эрэллээх буолуҥ. Бу Саха сирин олохтоохторун барыларын хаҥа күүнэн эҕэрдэлиибин, наар үөрэ-көтө сылдьын, доруобай буолуҥ, чугас дьоҥҥут үөрдэр аһаттыннар. Уонна бэйэм кэргэммин, оҕолбун эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Хатыыстыыр табаһыттарыттан саҥа күнүн эҕэрдэ! Үбү таба туттун, байылыт олохтонуон бу туһунан биһиги кэпсэбит сүрдээх үчүгэй бэстибээл буолаар турар күндү көрөөччүлэрбит болҕойуҥ биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Иван Фадеев аатынан үп-экономика колледжын директора Анастасия Соломонова. Анастасия Васильевна, үтүө сырдынан. Үтүө сырдын. Алтыс төгүлүн ытылар бэстибээл дьэ саҕаланна. Туох бэстибээлэй? Манна тугу үөрэтэҕитий? Кимиэхэ аналлааҕый? Биһи фестивальбытын быйыл республикатааҕы дьиэ кэргэн фестиваля буолар. Бу үбү хаччыны хөпкө туттууга тустаах алтыһын ыытабыт республикабытыгар. Манна былырыыҥҥаттан атын регионнар кыттар буоллулар. Уонча регион кыттар, быйыл эмиэ уонча регион кыттыа. Оннотон республика бары муннуктарын барытын биһи хабабыт. Бу буолар площадкалар барыта онлайн, офлайн форматынан ыытыллар. Уонна умна иликпинэ finfest ект.ру диэҥҥэ киирэҥҥит программаны билсиэххитин сөп. Онлайн көрүҥүнэн ким баар кыттыан сөп диэн. Оннук. Хайаапкы биэрэхпин наада дэттэн. Хоох. Ссылкалар онно барыта бааллара. Ссылка киирдин кыттаҕын диye. Аха дьэ хас даҕаны түһүмэхтээх буолары булуу тэрээһиннэр дьэ ханнык хайысхаларынан дьэ манна үөрэтэҕитий? Бу биһиги фестивальбыт үс күн буолуоҕа. Бүгүҥҥү күнтэн бу сүүрбэ, кулун тутар 21 күнүгэр дылы. Итиннэ биһиги оттон үбү, харчыны сөпкө туттууну араас площадкаларынан оҥоруохпут. Хассын холобура биһиэхэ хаҥа бу новшество курдук киирдэ быйылгаттан предпринимателлэри кытта бизнес-диалог буолуоҕа. Ону тэҥэ бу үөрэх тэрилтэлэригэр үлэлии сылдьар педагогтарга анаан араас бу Россия регионуттан эмиэ киирэннэр методологтар кэпсэтиини ыытыахтара түөрт чаастан. Уонна кулун тутар 21 күнүгэр биһиги Россия моя история историческай паркаҕа биир аҥаар чаастан нэһилиэнньэни эмиэ ыҥырабыт. Онно оҕолорго анаан, студеннарга анаан араас локациялар баар буолуохтара. Выставка буолуо, ярмарка буолуо, ону тэҥинэн бу баан үлэһиттэрэ, государственнай органнар кэлэннэр нэһилиэнньэҕэ консультациялааһыны ыытыахтара. Оннуттан основной торжественный ол закрытиебыт түөрт чаастан бу биһиэхэ федеральнай органнартан араас ыалдьыттар кэлэллэр. Ол курдук Россиятааҕы үп министерствотыттан отдел начальнига, некоммерческай ассоциация бу негосударственнай фондалар вице-президеннара, аны туран үп министерствотын иһинэн үлэлиир научно-исследовательскай финансовай институт финансовай грамотностька дирекциятын халайааччыта кэлэр. Ону тэҥэ финансовай университет иһинэн үлэлиир финансовай грамотностька институт эмиэ халайааччытын холбуйааччыта кэлэр. Онон оттон ити элбэх ыалдьыттар кэлэннэр манна эмиэ биһиги араас площадкалары тэрийэрбитигэр көмөлөһүөхтэрэ. Үбү-харчыны сөпкө туһаныыга бу дьиэ кэргэн эрэ тустаах киһи эрэ киэнигэр буолбатах диэн этэбит. Үп, үп-харчы уопсайынан үс көрүҥнээх да. Государственные финансы, общественные финансы онно эмиэ тустаах туһунан площадка хасын ыытыллыаҕа. Итини халайан Саха Республикатын председателя, правительствотын председателя Евгений Бычков ыытыаҕа хасын мунньаҕы. Ол курдук корпоративнай эбитэр бу тэрилтэлэр үптэрин хаччыларын туһунан кэпсэтии мин бэйэм модератордан хасын предпринимателлэри кытта площадка ыытыаҕым. Холобура итинник араас таһымнаах мероприятиялар ыытыллаллар. Дьиэ кэргэн бэстибээлэ диэн дии. Ол аата манна оҕолор эмиэ кыттыахтарын хөбө хөп дуу уонна оҕолорго бу үбү хөп үбү харчыны хөпкө туттуу, уопсайынан финансовый грамотностька үөрэтии төһө нааданый? Мен абар наада. Ону үөрэтэҕит, оннук баар буолар? Оннук баар, аха, биһиэхэ бу именно дьиэ кэргэн фестиваля диэн буолар. Анна арааһынай конкурстар ыытыллан түмүктэниэхтэрэ. Итиннэ биһиэхэ бу оҕо уһуйааныттан саҕалаан оскуола оҕолоро, студеннар араас конкурска кытыннылар. Аны туран оттон уопсайынан бу дойду таһымыгар иккис стратегия ылыллан турар. Үбү-харчыны сөпкө туһаныыга диэн бу биһиги нэһилиэнньэбит, дьоммут сөпкө харчыны туһанар буоллахтарына биһи экономикабыт уйуктаах буоларыттан биллэр вопрос. Ол курдук 2022 сылтан Россия үрдүнэн уопсайынан бу ФГОС стандартыгар хас даҕаны предметкэ оскуолаҕа уже бу финансовая грамотность элемент быһыытынан киирэн турар. Ол эбэтэр биһиги бүгүҥҥү күннээххэ дойду таһымыгар, биһи республикабытыгар оҕону уже финансовая грамотностька оскуолаҕа үөрэтиини хаҕалаабыппыт 2022 сылтан. Оннотон биһи эмиэ бу хайдыылаах дойдулар курдук хаччыды хөпкө туттарга финансовай культура эмиэ таһыма улаатыахтаах диэн билигин холобура ирдиир худаарыстыба онно ол онон оттон үлэлии олоробут. Судургу ыйытыы хайдах харчыны мунньунабытый? Отон харчыны мунньунуу уопсайынан баар буолуохтаах. Ол аата биһиэхэ бу отон быраабыла да быһыытынан ити кэпсииллэринэн биһи үөрэтэрбитинэн даҕаны алта ыйдаах бу биһиги биһиэхэ тиийэр олорорбутугар тиийэр үп-харчы финансовай подушка обязательно баар буолуохтаах диэн иһит. Ону туохтан саҕалыыбытый диэн. Бастык, бастаан биһиэхэ ыйдааҕы дохуоппутуттан, хамнаспытыттан быраабыла быһыытынан 10 бырыһыанын бэйэбитигэр бастаан төлүөхтээхпит. Ол эбэтэр холобура ый аайы киирэҥҥинэн холобура ол вкладка 10 бырыһыаҥын уурунаары уурунары хатаабат буоллаххына эбэтэр наличка быһыытынан уурунаргын эмиэ ыарырҕатар буоллаххына автоматическай копилкалар бааллар диэн билигин баан приложениеларыгар онно оннук установкалаан кэбиһиэххэ наада. Онно этэр буоллаха холобура сдача игин маҕаһыыҥҥа били атыы атыыластахына сдача игин хаалар буоллаҕына онтон автоматически холобура хабаатыннаран эмиэ бу копилкаҕа барҕыахха сөп. Ууран иһиэхэ. Оччоҕуна 10 бырыһыаны уурабыт 6 ый устата. Ох. Ол кэнтэн барсын баран биэбит. Ох, именно. Аха. Он бырыһыантан саҕалыыбыт. Он обязательно киһи уурунулаах буолуохтаах диэн. Уурунулаах буоллаххына биллэн Уйуктаах буолаҕын, эрэллээх буолаҕын олоххор. Оннуттан киһиттэн үчүйдүк сылдьар буоллааччы. Аха. Онтон уһун болдьохтоох уурунууларга тугу сүбэлиэҥ этэй эн? Уһун болдьохтоох уурунуугаттан тус бэйэм бу облигация араас көрүҥүн сүбэлиэм этэ. Аха. Итиннэ арыый доходнаһа улахан диэххэ сөп уонна гарантированный диэххэ сөп. Оннуттан дьон криптовалютаны игин талаллар, но итиннэ хэрэтэн этиэм этэ криптовалюта буоллаҕына криптовалютаҕа элбэх мошенническай схемалар бааллар. Ол иһин үчүгэйдик баһарсыбат буоллахха онно киирэр табыгаһа суох диэн этиэххэ наада. Оннуттан Таллаах уопсайынан бэрибиэккэлиэххэ наада мээнэ любэй били иччэ хаччыны өлөрүөххүт баччаны баһан ылыаххыт диэтэхтэринэ итэҕэйэн испэккэ дии биллэн турар бирибиэркэлэммит. Эппиэтинэс син Социальный ким нөҥүө олох хайааман диэн хүбэлиибит көрөөччүлэрбитигэр. Эппиэтинэс син биир киһиэхэ бээтигэр буолар. Ол иһин эппиэтинэһи эн ааммастан бэйэн ылынар буоллаан дии. Оннуттан уһун сроктаах диэҥҥэ пенсионнай программаларга мин программалары сүбэлиэм этэ. Хайаатар даҕаны тоҕо диэтэр биһиттэн түрдон хыл. ортоттон үлэлиибит хамныыбыт, онтон пенсия барабыт, онно да уйуктаах буоларга пенсионный программалары сүбэлиэм этэ. Оннонно иннэ даҕатан этэр буллахха программа долгосрочных сбережений диэн былырыҥҥаттан ити программа үлэлии турар дойду таһымыгар. Ол туһунан эмиэ биһи кэпсэтии ыытыахпыт. Бу пятницаҕа финансовый советник диэн локацияҕа. Онно киирэн нэһилиэнньэ истэрэ буоллар олус туһалаах буолуо этэ. Уонна ити локацияны биһиги Сахабыт Республикатын үбүн министрин эппиэтинэһин толорооччу ыытар Иван Иванович Алексеев. Кып-кылгастык ханатыахха дьиэ кэргэн фестиваля бүгүҥҥүттэн хаҕаланар бээтин саҕалыы ханна киирэн кыттабытый? Finfest.ru Махтал эйиэхэ, ситиһилээх астык күн буоллун. Онуттан күнү көрөөччүлэрбитигэр этэбит, үбү эпкэ туһаныҥ, баай-байылыат олохтоох буолуҥ диэн баҕарабыт бу үүммүт күҥҥэ. Онтон Улуу Кыайыы аҕуһан сылыгар аналлаах саҥа күн биэрии уоттаах сэрии диэн рубрикабытын биһиги саҕалаабыппыт эһиги ыытар үлэлэргитин эпииргэ көрдөрөбүт. Мин аҕам бииргэ төрөөбүт убайа, абаҕам Жендринскэй Николай Михайлович 1920 сыллаахха Үөһээ Бүлүү оройуонун Балаҕаннаах алааһыгар төрөөбүтэ. 1904 сыллаахха Бүлүү педучилищетын бүтэрбитэ. Онтон 1942 сыллаахха Дүллүкү оскуолатыгар үлэлии сылдьан сэриигэ барар бэбиэскэн туппута. Кини сэриигэ аттаныаҕыттан олоҕун бүтэһик күннэригэр дылы суруйбут суруктарын харыстаан уура сылдьабыт. Билигин мин кини икки суругуттан быһа тардан ааҕыам. Төрөппүттэрим, аҕам, ийэм, бырааттарым, балыстарым, табаарыстарым уонна убайдарым, бары колхуостаахтарым бука бары уолгутуттан бойобуой дорообото тутуҥ. Бу мин алтыс суругум буолла. Фроҥҥа бара сатыыбыт да отой ыыппаттар. Дьон киһи баҕарыах күн аайы бара тураллар. Ол курдук кэлэ да тураллар. Мин таспар Дмитриев Сава Васильевич, Воронкин Петр Спиридонович бааллар. Биһигини хаар түстэҕинэ хайыһардата түһэн баран ыытаан илэр ама, дьылҕаны сотору быһаарыахха наада. Аҕам кэллэ дуу, суох дуу? Сотору быһаара охсуҥ. Петр тугу гынар, быйыл сайын хас кус оҕотун сиэтиҥ? Бурдуккут окку хайдаҕай? Аны сайын баҕар тиийиэм, ону лепешката кэһиигитин уураарыҥ. Ийэм ыалдьаҕын дуу, суох дуу? Ийэм саҕа үөрбүт киһим ким кэлиэй? Ийээ, хаһан да таама санаарҕаама, сааһыҥ сарбыллыа. Петр өлөр сырыттаҕына туох да буолуоххут суоҕа. Оннооҕор ийэлэр бу диэки улахан уоллар өллөҕүнэ уччугуйбутун ыла тардыҥ дииллэр эбит. Кыах баар буоллаҕына дьиэҕитин бөхсүттэриҥ, эбэтэр тиийдэхпинэ элгээн үрдүгэр землянка туттуом. Өстөөх хайаан да бу дьыл түрүйүө. Аадырыспын буллугут да телеграмманан доруобуйаҕытын биллэрэ охсуҥ. Октябрь чугаһыгар дылы манна баар буоларым буолуо. Бука бары быраһаайдарын, аны көрсөбүт дуу, суох дуу. Эһигини саатар түһээн көрбөппүн. Бу сурукпун үчүгэйдик харыстааҥ, баҕар тиийиэм, оччоҕо хайдах тугу санаан олорон суруйбуппун көрүөхпэр үчүгэй буолуо. Аадырыспын бары табаарыстарбар бэрт түргэнник тириэрдиҥ. Уолгут уонна убайгыт Николай. Абаҕабыт бүтэһик суруга. Убаастабыллаах төрөппүттэрим, аҕам, ийэм, быраатым уонна балыстарым дорооболоруҥ. Атырдьах ыйын 12-ис күнүгэр ыла тыыннаахпын. Тобукпар ууран олорон траншея иһигэр суруйдум. Бойобуой бирикээһи күүтэн олоробут. Дьылҕам туохха айбытын быһаарар күн кэллэ. Бу сурук кэнниттэн өлбүтүм эбэтэр тыыннааҕым туһунан биллэриитэ күүтэн олоруҥ. Бука быраһаайдаһар сурук буолуо. Бары табаарыстарбар, бар дьоммор приветти тириэрдиҥ. Дойдум иһин, Сталин иһин туохпун да харыстыам суоҕа, бакаа тыыннааҕым тухары. Ытар сэп, быраҕар граната, аһыыр ас толору баар. Бакаа быраһаайдарын эһиги уолгут Николай. Бу кэннэ 1943 сыллаахха атырдьах ыйын 14 күнүгэр Смоленскай уобалас Духовщинскай оройуонун Гремилово дэриэбинэтин аттыгар кырыктаах кыргыһыыга сырдык тыына быстыбыта. 1985 сыллаахха эдьиийим Зоя Петровна кэргэнэ Василий Васильевиһы кытта Духовщинаҕа бара сылдьыбыттара. Манна Ярцево станцияттан Духовщинаҕа дылы таксинан айаннаабыттар этэ. Онно таксист кинилэр ыраах сиртэн кэлбиттэрин сүрдээҕин сөхпүт этэ уонна биир сирбитин көмүскээн өлбүт буойун аймахтарыттан харчы ылбаппын диэбит этэ. Эдьиийим аах абаҕабыт көмүллэн сытар братский кылабыыһатыгар төрөөбүт-үөскээбит балаҕаннааҕын буорун илдьэн уурбуттара уонна Аҕа дойду Улуу сэриитигэр олохторун толук уурбут саха саллааттарын сырдык кэриэстэригэр сүгүрүйбүттэрэ. Абаҕабыт сырдык кэриэһигэр уонна кэлэр кэнчээри ыччаттарбытыгар анаан кини училищеҕа үөрэммит тэтэрээттэрин, фронтан уонна үлэлии, үлэлии сылдьан уонна фронтан суруйбут суруктарын киллэрэн Өлбөөдүйбэт мөссүөн диэн кыракый кинигэ таһааттарбыппыт. Ким домнуллубатын, туох домнуллубатын. Туҥу туһунан бэйэҕит кэпсээҥҥитин биһиги биэриибит почтатыгар ыытын утран vk собачкamail.ru биһиги эһиэхэ харда хурук ыытыахпыт хайдах устары чэпчэтии баар буолуоҕа. Саха телевидениетын сыл ахсын үлэһиттэрин маастарыстыбаларын үрдэтэр анал семинардары тэрийэн ыытар. Бу сырыыга улууска баар филиалларын уонна манна киин сиргэ үлэлиир журналистары кытта көрсөн, икки күн устата Москваттан кэлэ сылдьар экспердэр үлэлэһэллэр. Бу туһунан Нюргена Егорова сюжетыгар көрүҥ. Кадр, не выступать в кадре, да? У тебя есть возле карты. И это как раз показатель того, что вот когда такое, так можно работать. Ты, ты не просто показала, что у тебя карта есть, но ты пояснила это. Семинарга суруналыыс кадрга үлэтин ырыталлар, холобурдары көрөллөр, материалларга сыыһалары бэлиэтииллэр, саҥа ньымалары кэпсииллэр. Киэҥ сиринэн улахан хамаандаҕа үлэлиир эспиэрдэр профессиональнай сатабылларын олохтоох суруналыыстары кытта үллэстэллэр. Манна хамаанданан үлэ, бырайыак сыалын ситиһии, бириэмэтин тутуһуу, онтон да атын телевидение ис куукунатын ымпыгын-чымпыгын ырыттылар. Региональнай уонна киин телевидение холобура каналлар хайдах үлэлииллэрин, туох уратылаахтарын уонна уратылаахтарын туохха ким тугу туохха наадалаахтарын эҥин быһаардылар үчүгэй баайтык ону кэпсииллэр онно саамай үчүгэйэ кинилэр холобурдары көрбүттэр стендапка биһи сыыһабыт элбэх стендап ради стендап үгүстэр оҥоробут ону дьиҥинэн оннук буолбатах буоллаа дии наша итик кэпсээтэ Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа улуустарга 20 филиаллаах республика үгүс муннугуттан күннэтэ араас хабааннаах сюжеттар, биэриилэр сүрүннээн икки ханаалынан тиһигин быспакка тахсаллар. Саха сирин олоҕун-дьаһаҕын, дьарыгын көрдөрөллөр. Филиаллары ааҕан семинарга уопсайа 25 киһи кыттар. Быйылгы уратыта диэн биһиги бэйэбит үлэни хайдах үрүннүүрбүтүн иин кэпсээһин буолбатах. Биһиги коллегаларбытын ыҥырдыбыт Москва куораттан ано диалог тэрилтэттэн үс хайысханан кэлэн биһи коллегаларбыт үөрэтэ сылдьаллар. Режиссердары, оператордары туспа, редактордары, корреспонденнары туспа уонна грантовай системаҕа хайдах кыттыахха сөбүй диэн үс хайысханан үөрэтии буола турар. Манна хабааннаах үөрэхтэр наадаларын суруналыыс үлэтин саҥа хараҕынан көрөрүгэр туһалаах, көдьүүстээх буоларын семинар кыттыылаахтара бэлиэтииллэр. Юргена Егорова, Дьулустаан Кентьев, Саҥа күн. Саха сиригэр үгүс дьон ипотеканан дьиэ туттуохтарын баҕараллар, туттан иһэн хитэ туттубаттар. Маннык түгэҥҥэ дьэ хайдах буолларый бу туһунан саҥа күн биэригэ кэпсэтэбит. Билигин сиһилии биһиэхэ быһаарыахпыт. Биһиэхэ ыалдьыты кэллилэр Эргэ тутуу компания ипотекаҕа специалиһа Мария Старостина уонна Сэргэ тутуу компания үлэһитэ Валерий Ефремов. Үтүө сырынан. Аламай. Браво, Маннык түгэҥҥэ дьэ хайдах буолабытый? Кырдьык, билиҥҥи туругунан үгүс дьон ипотеканы бэйэ счетка ылан баран дьиэлэрин туттубакка сылдьаллар. Хас биирдии ипотекаҕа дьиэ туттарга срок бэриллэр. Холобура, дальневосточнай ипотеканы ылан көрөр буоллахпытына, Сбербааҥҥа үс сыл, Алмаас Эргиэнбааҥҥа икки сыл бэриллэр. Манна отчуот быһыытынан дьиэ туттан баран оценка уонна страховка биэрэллэр бааҥҥа. Холобура, өскөтүн манна срокка успейдаан дьиэ туттубакка отчуоттаабатаххытына, бырыһыаҥҥыт икки бырыһыантан хүрбэ бырыһыаҥҥа дылы улаатыаҕын сөп. Бу манна сүрүн точно хас бырыһыан буоларыгар хас биирдии ипотека ылбыт киһи кредитин договоругар ылыаҕын сөп. Ол иһин олох болдьоҕор хайаан туттуохтаах дии. Оччоҕуна дьэ дьиэ тутуутун хаһан хаҕылыахтааҕый? Бу өскө болдьоҕо ыган кэлбит буоллаҕына. Холобура, итини этиэм дии. Өскөтүн киһи отчуоттуур кэмэ бу хубу ыган кэлбит буоллаҕына, кини үс-түөрт ый иннинэ тутуу тэрилтэтигэр эбэтэр тутуутун саҕалыан наада буолар. Холобура, тутуу бэйэтэ быһа холоон дьиэтин иэниттэн эмиэ тутулуктаах бу. Балтараа ыйтан икки ый кэриҥэ курдук кэм наада буолар уонна туох диэн коммуникацияда эмиэ наада буолар. Ол аата электриката, отоплениета, септига туга барыта түһүөхтээх сөп. Онно булаана балтараа ый курдук, э, балтараа неделя курдук бэриллэр. Онтон уон өссө туоха бар дии Мария Арбат отчуоттанара. Ону төһө кэм кэрдиис наада буолар? Бааҥҥа отчуоттуурга дьиэ тутуутун эрэ буолбакка, документация чааһын эмиэ көрүөххэ наада. Бу манна сүрүнүн онтон биир ый курдук барар. Биир ый курдук. Онтон тутууну уһаттахпына, дьиэм сыаната үрдүү үрдүөн сөп буллаа диэбитэ. Сыана барыта халбаҥныы турар, үрдүү турар. Кырдьык, дьиэ сыаната үрдүүр. Ол эбэтэр холобура эһиги бу дьиэ туттаргытыгар бааны кытта эрдэттэн туоһуласпыт дьиэҕит иэнин туттарыахтаахыт. Өскөтүн эһиги уһатан кэҥэтэн, сыана үрдээн хаалар түгэнигэр бааҥҥа отчуоттуурга бу туоһуласпыт, болдьоспут иэҥҥитигэр уже батымыаххытын сөп кутталлаах буолар. Барыта да куттал диye курдук дьала били. Барыта уларыйа турар буллаа дии. Хаҥа хаккун, хаҥа быраабыла диye курдук. Оччоҕуна эһиги маннык холобура. түгэҥҥэ түбэспит дьоҥҥо көмөлөһөҕүт, үлэлэһэҕит, опыттааххыт дии Валерий? Оннук да була. Туох оннук да була. Холобура туох диэн. Сыана чааһын кэпсээтэххэ хобурдус. Холобура өскөтүн эн бу дьиэ кэргэнин аҕыс алта даҕаны холобура уоннаах дьиэни икки тээстээҕи эрдэттэн иллэрээ аһыл эҥин былаанныы дьубуп буоллахына бу билиҥҥи туругунан сыана үрдээбитин расчеттаатаххына кини быһа холоончо алта даҕаны аҕыстаах эҥин эрэ кэлиэн сөп. Онон бу Мария эппитин курдук эн бу кими кытта бааҥы кытта болдьоспут иэҥҥэр тутуохтааххын. Оччоҕуна үбүн холобура тиийбэт буолан хаалан уһаан хаалыан сөп. Онтон бу опыт чааһынан этэр буоллахына, оттон бу урут уруккаттан ипотеканан үлэлэһэбит хэп дьоннору кытта. Оннотон бу уопсайынан туох диэн дьоннор хайыылара. Бу бу сылга аҥардас бу сылга бу маҥнайгы кварталга билигин бу икки дьиэни отчуоттаатыбыт. Холобура тохсунньуга кэлбит табаарыстар бааллар. Кэлэннэр бу суһаллык тута охсун баһаалыста уонна отчуоттуохпутун наада дииллэр. Онтон бу өссө ыам ыйыгар дылы үс ыал дьиэтэ хаалан турар. Билигин кинилэри тутан хаҕалаан эрэбит сөп. Уонна тоусайынан туоҕа. Дьоннор били кэлбит киһи били ипотека ыктарбыт киһи диэххэ дии. Холобур ыктаран баран кэмигэр кэрдииһигэр ыктарбыт киһи хайыыр просто баһаалыста тутан кэбиһин дииллэр. Холобура хайдах даҕаны просто бириэмэтигэр успейдыаххайын хайдах да буоллун теплый пол без теплого пола просто тутун дииллэр. Оннук ону ону холобура туох дии били дьоҥҥо наар этэбинэ Бэ, наһаа тиэтэйимэн, хайдах даҕаны планировкалаах иҥин диэмэн, планировкаҕытын, туоххутун барытын хайаатар даҕаны үчүгэйдик болдьоһон бараммыт тутуоххайын. Тоҕо диэтэргин, киһи сүрбэ сылы быһа төлүүр ипотекатын. Ону холобура, эн сүрбэ сылы быһа бу таптыыр дьиэҕин төлүөхтээххин. Холобура, таптыыр дьиэн ипотекатын төлүөхтээххин. Дьэ бу үчүгэй дьиэни төлүүһүт дьабын диэн. Онно холобура, киһи уопсайынан ипотеканы били туох курдук возможность курдук көрүөхтээх дии саныыбын. Тоҕо диэтэргин, холобура бу хибилигин мин сиэппэр холобура ол 6, 5, 10 мөлүйүөнүм суох буоллаҕына, кинилэргэ наһаа үчүгэй возможность биэрэллэр. Онон холобура эн бу хабалаҕа киирдим, эҥин дии саныыр буоллаххына, чахчы кырдьык хабала буолар. Онтон эн бу дойдум миэхэ бу үчүгэй баҕайы возможность биэрэр диэҥҥин туһаннаххына, кырдьык возможность буолар. Уонна киһи били тутуута даҕаны, олоҕо даҕаны оттон үөрэ-көтө буолар. Ол иһин мин саныахпар хитигирдик көрүөххэ наада. Оччо дьэ бастакы хардыы туох буоларый? Бу маннык балаһынньаҕа түбэспит дьонуган кэлбит. Бастакы хардыытынан Хаһанатыахха, этиэххэ. Бастакы хардыытынан дьиэ проегын уже талан, хайаатар даҕаны дьиэни тутан саҕалыахха наада буолар. Онотон ыйытыктаах буоллахытына биһиэхэ билиэххитин сөп, биһиэхэ да үөрэ-көтө көмөлөһөн бириэхпит. Эйханна бааргытый? Биһи Лермонтова 65-ке сэргэ тутуу компания вывеската баарын. Ити Валерий наһаа үчүгэй холбура инник ыксалаах түгэн бар бир киһи уолуйар булла диэн. Наһаа үрдэ үчүгэй этэ диэн. Чахчы били есть за что платить буолуохтаах булла диэн. Мээнэ ол ханнык эрэ болдьох иһин буолбакка. Холобура били туох диэн ол сайынын дьиэ туттаары маҥнай кэлэллэр дьоннор консультация кэлэн бараннар билетын хаҥа ыаллар иҥин онтон ипотека холобура ылан бараннар дьиэ туттуут ыаллар ото олох атын буолаллара. Били харахтара кытта били олох умайа сылдьар буолар. Ол иһин холобура хуу дьэ наконец-то отчуттаатым диэн бараҥҥын чэ Даша хайдах да буоллун диэн хаалыа суохтаах. Дьиэҕин халхыы көрөн, таптаан, харайан илдьэ сылдьыахха наада дьиэҕин уопсайынан. Валерий туох тяны бэй куһунен туохха хөп туһуохту? Шибиде? Бэй күһүнэн туохха хөптө дьиэни хоохту? Можно бээ улай. Холобур ол хайаатар даҕаны строительная компанияҕа кэлэҕин диэн буолбатах. Эп тоҕо диэтэргин эн өскөтүн аймахтардаах буоллаххына, табаарыстардаах буоллаххына, бэйэн тутар буоллаххына, туттуоххун сөп бөҕө буоллаа диэн. Ол гынан эрдэттэн били учуоттуоххун наада. Обычно аймахтар ханнар юбилейга сайын кустуу иҥин баран хаалар били. Вот, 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 вот. Кэлиэм диэн баран кэлбэтэхтэринэ дьоччоҕуна бу манна балаһыанньа дьэ киирэн. Бириэмэ бара турар. Ол иһин эрдэттэн били дьоҥҥун булан, чааһыны биригээдэ дуу, аймахтар дуу, барыларын булаҥҥын эрдэттэн хайыаххын наада, былаанныаххын наада. Сөп, эйиэхэ кэлэн сиһилии кэпсээбиккитигэр махтал. Чахчы оттон дьону дьоллуур дьол буллаҕа дии үйэ аас тухары холбура бу үрдээчүй көмүс нээкэ уйаҕа олорон олохторун хайыылларый? Аҕалыыллар, саҥа күнү көрөллөр, саҥа күнү Саамай сөп. көрсөллөр. Онон эһиэхэ ситиилээх күнү баҕарабын уонна өссө элбэх дьону дьоллоон. Ой, махтал. Ото маннык түгэҥҥэ түбэспит дьоннор эһиэхэ тиийиэхтэрин сөп дии. Саамай сөп. Кэллэхтэринэ биһи кэпсээн быһааран биэриэхпит, туохтан саҕалыыры, хайдах буолары. Угуйук Саха телевизорыгар көрсөхпүт. Сырдык санаа ыраланыҥ, кэрэ санаа кынаттаныҥ, истиҥ иэйии аргыстанын, күлэн-үөрэн мичилийэн, саҥа күнү астыктык, үөрэ-көтө саҕалааҥ. Бүгүн буолаары буолан бииргэ күлүү күнэ бэлиэтэнэр, онон этэргэ дылы күлэргэ төрүөт баар. Ким күлэр, ким олоххо чэпчэкитик сыһыаннаһар, ол биллэн турар ситиһиилээх уонна күнэ тахсыылаах буолар, этэргэ дылы олорорго даҕаны чэпчэки буолар, онон үөрэ-көтө сылдьын диэн хас биирдии көрөөччүбүтүгэр этэбит. Биһиги аҕыс эпиргэ үлэлиибит, онон суруйан кэлээрин WhatsApp нүөмэргэр аҕыс 94 279 сүүрбэкки 62 нүөмэргэ бэйэҕит илдьиттэргитин дойдугутугар, улуускутугар туох хонун баарын үллэстээриҥ, хаартыскаларын, видеоларын видео баар буоллаҕына биһиги бириэмэ баар буоллаҕына хайаан даҕаны көрдөрүөхпүт уонна ааҕыахпыт. Билигин күн-дьыл туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 8 градус тымныы, илин эҥэр 9, соҕуруу улуустарга 2 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарга 3 градус сылаас, Өлүөнэ алын тардыытынан 9 градус тымныы, Арҕаа улуустарга 3 градус сылаас буолуоҕа. Халаман диир улуустарга 17, Дьааҥыга 13 градус тымныы, хотугулуу-арҕаа улуустарга 3 градус сылаас. Дьокуускай куораптыгар сарсыарда 6 чааска 21 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 757 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар соҕурууттан секундаҕа 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка 9-11 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Сааскы халгын албын, онон ичигэстик, сөптөөхтүк таҥнын диэн этэбит. Билигин республика сүрүн соннарын болҕойуҥ. Үтүө эфирге Саха сирин информационный биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Россия Геройа ааты өлбүтүн кэннэ Петр Киприянов дьиэ кэргэнигэр туттардылар. Монгол диэн позывнойдаах байыас өстөөх тирэх пуунун ылыыга эр санаатын, хоһун күүһүн көрдөрбүтэ. Петр Киприянов куйахтаах массыына эстиитигэр төбөтүгэр улахан бааһырыыны ылбыта, ол эрэн эчэйи кинини тохтоппотоҕо. Үөлээннээхтэрин миинэлээх хонууну туораппыта, бэйэтин дьонугар сирдээн илдьибитэ. Бу хорсун быһыы кинини Саха сиригэр 11 Россия Дьоруойа оҥорбута көрсүһүү кэмигэр депутат Алиш Мамедов Мохсоҕоллооххо тутулла турар саҥа оскуолаҕа кини аатын иҥэрэргэ тыл көтөхтө. Уолум герой буолбутун хайыр буолла. Киэн туттабын. Тыыннаах кэлбитэ буолар үчүгэй буолуо этэ. Самый үчүгэй күн буолар. Россия герой буолбута. Үчүгэй от улахан үчүгэйдик ииппитим аятым боростуой туох туох киһиттэн ураты туох суох туох иитэн таһаардаан бу хайааппын дьон үчүгэйдик ииппин оҕом маннык хайаммыт диэттэн туох бэйэм ордук хайыбын туох синдэри киэҥ туттабын оҕом үчүгэй баайдык хайааппын бэйэтин аата түһэн биэрбэтэ. Маҥнайгы кылааска суруттары муос устар бастакы күнүттэн саҕаланыа. Ол курдук сайабылыанньаны судаарыстыбаннай өҥөлөр порталларын нөҥүө итиэннэ олорор сиринэн оскуолаҕа бэйэтигэр туталлар. Төрөппүттэртэн пааспар, оҕо төрөөбүтүн туһунан туоһу сурук уонна олорор сири туоһулуур справка ирдэнэр. Оскуолаҕа киирэр оҕо сааһа алта аҥаарыттан кыра уонна аҕыс сааһыттан улахан буолуо суохтаах. Манна оскуола территориятыгар пропискалаах оҕолор киирэллэр. Иккис этап от ыйыттан балаҕан ыйыгар дылы буолар уонна бу манна прописката да суох ханнык баҕар оскуолаҕа хаалбыт миэстэлэргэ заявление биэриэххэ сөп. Биһи оскуолабытыгар быйыл алта кылаас арыллыаҕа, хүрбэ биэстии оҕолоох, 105 оҕону ылаары олоробут. Киин куоракка орто үөрэх кыһатын педагогическай үлэһиттэрин ортотугар сыл бастыҥ маастара Бүтүн Россиятааҕы күрэх регионнааҕы түһүмэҕин арыллыыта буолла. Үбүлүөйдээх бэһис төгүлүн ыытыллар тэрээһин бастыыр иһин күрэҕэр республика араас муннугун колледжтарыттан, техникумнарыттан аҕыс педагог муһунна. Ол курдук регионнааҕы этап кулун тутар хүрбэ биирис күнүгэр диэри ыытыллыа, онно кыттааччылар үс хайысханнан бэрэбиэркэни ааһыахтара. Кыайыылаах республика атын Курскай областка ыытыллар Бүтүн Россиятааҕы конкурска көмүскүөҕэ. Бу мастер года кыттарбар тон неделяны бэлэмнэнним. Бу күрэх буоллаҕына Үс этаптан турар. Бастакыта буоллаҕына видеоролик, иккискэ буоллаҕына моторыһан көрдөрүөхтээхпин оҕолорго. Үһүспэр буоллаҕына любить профессию. Любить профессия буоллаҕына бэйэм профессиям туһунан кэпсиэхтээхпин, билсиһиннэриэхтээхпин. Бу чаастаах сонуммут итинник көрсөххө диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, өстүгүл үтүө хастардынан, үүммүт күҥҥэ үтүө ханан үксээтин диэммит биһиги баҕарабыт. Онтон дьэ, бу үтүө хастарда биһиги хоту дьон хоһуун дьонун көрсөбүт. Сүрдээх интэриэһинэй съезд бүгүҥҥэттэн хагаланнар табаһыттар дьордара алҕанар биһиэхэ биригэдьиирдэр кэллэр Иван Громов, Аркадий Слепцов, Василий Соловьев үтүө хастарынан. Дорооболору. Туох онон настроение хайдаҕый барыта үчүгэй бэлэмҥит бүгүҥҥү съезка? Боевой был хамай. Дьэ үчүгэй. Иван Валерьевич кэпсээ бэйэн бу общинан туһунан төһө табаны иитэн күн бүгүн бырбааччылар оҕот? Тын бу күн бүгүҥҥэ тыһынча тоҕус табалаахпыт. Табалаахпыт ол быйыл бу Муома района хаҥа табана аҕалан кытта табалаах кэлэн кыттааллар. Хаҥа диэ. Хаҥа. Ол иннинэ наар таба таба кэлэллэр этэ аҕаларга быйыл табалаах кэлэн кыайардыы кэлэммит бу олоробут. Дьэ дьэ дьэ. Бары туохха тэрээһиҥҥэ кыттаҕыт күрэхтэһии? Барытыга кыттааллыбыт, кыттабыт. Туох бар туох хасын буолар тэрээһиҥҥэ барытыга кыттабыт. Аха, Аркадий Прокопьевич, эн төһө табалааххыный? Тыһынча үс сүүсчэ табаахпын бачча билигин бака. Так. О, тыын 16 хайааппыт тыынча. Тэриммит. Тэриммитин. Икки табан туппуппут. Ол ол тэринэммит хайаатахпыт. Үскэтэн. Хайдах бу дьылааһын эрэрий? Туох диэн хыналыгыный? Холбура бөрө буулааһына эгин хайдаҕый? Бөрө диэн буолла. Хапастя хылын атын татын кэлэ турар. Зак үс каппат үчүгэйдик. Бөрө хообула кырдьык үөскүөбүт ханны баатта да. Ол баар биһиэхэ охсор туох. Мэһэй диэ улахан. Төрүөҕү мэһэй. Төрүөххэ охсор амай. Төрүөххэ диэ. Төрүөххэ да барытыгар. Билигин өтө төрүөх кэмэ да? Бу чугаата дии. Чугаата. Аты аны охсуһар булакка теберини кытта. Саабыт да. Хин кыллар. Так бэбит сайбыт бригадэбит иһигэр бэбит. Үрдээн ылалар бу Аркадий Прокопьевичтаах биһиги соседтэр был постоянно. Сыл аайы былырын холобура уон бөрөнү буттара. Ээ дьэ. Биһиги икки тыл булан быйыл иккини ыллылар. Ырастаан иһэллэр кэллэхтэринэ. Арбыт хок, конечно. Бураанынан үрдэн хайыр. Буолдум хайыр. Буолар Ростислав. Сөп. Василий Викторович, оттон общинан туһунан кэпсиир буоллаххына, хас үлэһиттээххиний, төһө таба баарый? Биэни төһө уолум бар, убайым бар, кэргэним. Уонна өссө икки киһи буолла, биэс алта киһилээх киһи буолабыт уопсайа. А так тыһынча балтараа тыһынча табалаахпыт. Ол ата элбэх тоҕайахтын? Ол үчүгэй. Үчүгэй. Үчүгэй, аха. Уже син нормально диэн элбэх дьэкко. Көһө сылдьаатта, эбэтэр сыыһабын ду, биле табалар баралларынан. Кыһым бол. Көһөллө. Хайыннары көһөп тахтабыннар. Хайын илбит туспа болар. Хайынын элбэх таба эмиэ да туох буолар. Аҕыйах күн эрэ олоруоххун наада. Баһыыргын тэпсэн кэһэллэр. Ол иһин көһө тураар. Нэдиэлэ буолар. Аам үһабыта нэдиэлэ буолар. Көһө тураар. Оттон дьэ бу туохтарга табаһыт бөҕө кэлиэ диэн. Оттон бастыгын Ким кыттарый Иван Валерьевич, эн бастыгын кыттаан дии? О, бастыгым, табалаах келлек. Таба бастыгылаах келбит, бастыгытын келлигит. Я так кыттар этим бу нина. Кыттан, кыттан. Атын дьоннор табаларынан. Бу бу театр кыттан каян. Аты табаларгы туруктара хайдаҕай оттон эмиэ олох туох булай, туспа стресс булу дии айаннаан кэлиигэ транспортировкаҕа. Ондук болду. Үчүгэй, адаптация бардылар быһылаах. Халык оҕуттан лабыктаны тиэйэн аҕаламмыт бэйэбит аһатабыт. Оту иһэбэттэр, туспа турарабыт билии. Атын уонна да барыта үчүгэй, холобура үлэ, хамнас хаамыыта, туох эмэ улахан Этэҥҥэ баран, этэҥҥэ баран эрэр барыта. Биир туой диэн хамнаспыт пока кэлэрик, ол бар табаттар диэне. Хамнас хамныылик. Хойут хамныылик, хойут аата. Тоҕо? Билбэтим туохтан эбит Оннук буолааччы да? Постоянно. Постоянно оннук буолар. На саҥа дьыл кэнниттэн хамнас уһуур. Үс ый балам эрэ биир. Апрельге биирдэ биэрээччилэр дии. Ол буолар, апрель диэн буолар. Хаамай это уустук ол дии. Да, ол. Ол какарты чүүтэ. Ол онтукай ону маны ылынаргар да харчы хоқ болан қалар. Те онтон биремете туун каян қалар. Ол бу сабыллан қалар болду. Сол бу табыллан қалар. Иши бар амай тоқпут. Ону маны ки те нете жиңгер. Эдде ылынан биэти сол бар. Кö хоқ болла. Атыны турар саат еген ду? Турар сааты бит. Ту бу фиескин билин эти эти ыйтарыны бит ичинде вопростары тохтар. Ту билин уонга круглый стол болор ним бартын ыйтыктар кайыктар болду. Иккитен съесть болар. Ата камнаскы чүгей. Атын по голове нам было. По голове бит табага почти хетте тыгынча курдук береллер. Тукайгын. Эн нормальный, үчүгэй. Улатыктак ол. Улатынна. Тыгынча каскар болуктак. Эдер табаһа тиийбэт. Какарчы оттан эдер табаһа киирбэт. Аменнук. Миллион инспектор ол хин келехтер бар. О, дем бу бата. Кыра камдас дииллер. Аа. Камнаha кыра дииллер. Олаты төһөни кыра диэн? Сол эн бу хеттете хеттете хинчени бу каста балака, ну тугайгын төлө. Э. Икки табалак да? Хыллагын. Хыллагы хыллагы. Это среднем отут болар, отут бир болар, төрт болар было вот. Ики хага болар, үчүгэй, нормально. Так, бу билинги тока ичи камстар тибе болла, эдер болактарга. Билин промышленный төрүн хаванлар ди барда. Нар үддү камнаста herге бара атылды. Көс сылжа бит тетиги тиап сина сылжан оголоргутун igen На бардын тиелле. Тиел жаат. Лаг сайын лагыр кыһынын, это кыһыннары көчү болар бие. Оны оголор хайдалларгар, улаталларгар igen мәһей болбатак. Болбас. Катана бар десе. Амы болду. Ток илла халды. Билге халли. А, кыһыннары эсилла халды кана. Олин бие көчү болар. Кыһыннар илләләр оголор табаттар оголор. Ато олорор условияга тиген холбура багарбытын курдук болбатак булла ди. Ато сайын кыһынын бие токта болон база олор. База. Интернет, круглый год. Билин бар интернет, телевизор бар да бар болду. Аныгы эдер табаттарга условия бар да бар болду билген уже. Ато ноңор хатыгын. Жон эдер ол келен үлетин ден олаттар келет. Эдер. Ол эрен хим бир эн холбура болун бар ди Василий Викторович. Болун лелер. Оны да бәгәт. Олаттар бар үлелер. Бу династия үлелер, бу барата бир дисада династия. Лөнтө көлөнө берилде турар. Онну карата ба калды чөй үрдүндү үрдүгө. Ата горук курду болу. Мына та самый сүрүн камныскытын төлөн инспекторди сүрүн кыһалга диэн такка, оннон онна кыра хогуха диэн тигите, чоҕуна ыччаттар кэлэн үлэлиэхтэрэ диэтигит. Онотон кытаатын турорсун, онна сиес эңе астын стихини багарабыт эхиэхэ астык күнү. Күнү көрөөчүлөр бит угуюк саха телеметигер арахсыман бия, набын бирге болун. Ие тыл алыптақ күйінен кынаттанар, қоған суғыма барыл 2 телевизионы тахарытын әғарделәқ ие борбар бастықы түйімәғін 9 кыттачылартан бирдестері абы юлуғын сығыннағытан төріттәқ әдер бәйет Розалия Новикова төрәбіт дөйдутугар анабыл қоғанын сәрге істің. Қохон юскүр долгуюттан, қомус тыha түгентен, қомолтоттон үөрүттен, қоңкунабыт иэйиттен. Қохон суһума. Сайдам санаалаах сахабы сирин дьоно сэргэтэ, кубулҕаттаах кулун тутар ыйынан сураҕырар сандал сааспыт биир чаҕылхай кэмэ үүммүтүнэн уонна саха телевидениетигэр хоһоон суһума диэн саха поэзиятын иккис добун түһүлгэтэ саҕаламмытынан эҕэрдэ буолуохтун. Розалия Новикова 2015 сылтан хоһоон суруйар, 2025 сыллаахха көмүөл кинигэ кыһатын сайтыгар хоһоонноро аан бастаан бэчээттэммиттэрэ. Кини кыната юрист идэлээх хоһоон ырыа аргыстаах Дьулуур Копылов. Розалия уонна Дьулуур не поэты диэн эдэрдэр түмсүүлэрин кыттыылаахтара. Атаҕым анныгар сии куута, көмүс таас сытарын курдуга. Дьэрэкээн сибэкки отуга, дьиримнээн ылара хонууга. Көмүс сэргэ сириттэн үүнэн халлаан диэки салайда, кини тула эргэ чиҥнээн үрүҥ куба туналыйда. Мааны көтөр кынатын хотугулуу саратта, аптаах үҥкүү олугуттан олоҥхо таҥыллан барбыта. Муус маҥан кубаны көтүтэн, Киэҥ, үрдүк халлааҥҥа салайдым. Күн уотун чорооммор кутаммын бу ырыам тылларын айбытым. Сыыдам, табабын миинэммин, дьүкээбил уоттарын ситэбин, эгэлгэ көстүүлээх сирдэрбин эһиэхэ туойаммын кэпсиибин. Бу кыраай дириҥин анныттан Индигиир тэтимэ иһиллэр. Хас да сүүс хайаны баһыйан, сулустан оҕуруо тиһиллэр. Мин табам туйаҕа сулуһу таарыйда, бу тыастан тымныы часкыйда. Дьыл оҕуһа оргууйдук уһуктан, муус тыынын тойтубар үрбүтэ. Аптаах дириҥ күөллэртэн үктэнэн, намыннык көтүтэр кынаттаах мин атым. Сиэл түүтэ салгыҥҥа уйдаран, саас курдук салгыҥҥа умсаахтыыр. Быыс кыыл табатын үрдүттэн сэттэ таас хаар курдук түспүтэ. Буулуу бу аптаах өрүстэн сүүс сүрэх умайа түспүтэ. Киэҥ куйаар үрдүттэн дойдубун Мин оргууй одуулуу турбутум. Атынан, кубанан, табанан мин салгыы космоска көппүтүм. Саха тыллаах уйан дууһатынан үйэлээх тапталы туойар хоһоон суһума барыл уу долгураҥ уу чумпу тапталым иккис түһүмэҕин саха телевизионтыгар өрөбүлгэ бу кулун тутар сүрбэ үс күнүгэр киэһэ алта чаас түөрдүн биэс мүнүүтэҕэ көтүппэккэ көрүҥ диэн көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Онтон Уус Алдаҥҥа библиотека үйэлээх үбүлүөйүн туһунан бу түһэ биһиги кэпсэтэбит. Борогонскай аатынан Уус Алдан улууһун кииннэммит библиотека ситимин директора Иван Копырин бу түһэ ыалдьыттыыр. Иван Данилович үтүө сардан. Үтүө сарда. Дьэ улууска бастакы бу народнай библиотека төрүттэммитэ сүүс сылга араас тэрээһиннэр бөҕө ыытылыннахтара дии. Ол туһунан биһиги кэпсиэхпит аан бастаан онтон историятын быһын сэгэтэн көрүөххэ. Онтон ааспыт нэдиэлэ биһиги бу биир сылы быһа тэрээһин бөҕө тэрийэн кэллибит сүүс сылбытыгар анаан диэн. Онтон бүтүн түмүктээн улуус киэниэ Бороҕон сэлиэнньэтигэр Күлүмнүүр аатынан Тойон Мөрү культурнай дыбарыаскаттан түмүктүүр улахан тэрээһиммит буолла. Ол туһунан өссө кыратык кэпсиэм да. Онтон бастаан кыра историяттан хаалаатахха, ото улууска библиотекалар бааллар этэ эрдэ. Таҥара дьиэлэригэр, чааһынай диэх. Онтон народнай диэн норуот бэйэтэ көҕүлээһининэн тэриллибит библиотека бу бастакы библиотека. Владимир Ильич Ленин Өлөөтүн кытта аҕыйах хоноот даҕаны Бороҕон советскай оскуолатын үөрэнээччилэрэ тыл көтөхпүттэр. Биһиги бу сирдьиппитин кэриэстээммит библиотека тэринниэххэйин диэбиттэр. Ону буоллаҕына Ленин аатынан ааттыаххайын Ленин аатынан народная библиотека диэн ааттыыбыт диэн тыл көтөхпүттэрин оччотооҕу ревком буоллаҕа дьэ. Халааччылар, культурнай тэрилтэлэр, учреждениелар өйөөннөр хаччы бырахсаннар, урукку хаччыны бес мэһээх курдук хаччы бырахсаннар фонда, кинигэ фонда татыылаһаннар иһин оскуола иһинэн тэриллибит. Ол онтугайбыт былырыын олунньу 12 күнүгэр тэриллибит күнэ сүүс сааһын туолбута тэриллибит күнэ. Ону биһи былааннаабыппыт курдук бу сүүс сылы толору үлэлээн баран бэлиэтиэхпит диэн былааннаммыппыт. Онну курдук Ол олунньу 12 күнүгэр улахан торжественнай тэрээһининэн арыйбыппыт уонна бу кулун тутар 14 күнү түмүктээтибит. Сүүс сыл толору үлэлээн кэлбит бэлиэ түгэммитин үөрүүлээх түгэн буолла дьэ. Бу бу чэрчи үйэҕэ биирдэ олох туох үйэҕэ дьоллоох киһи буолаҕын. Оннук. Салайааччы буолан олорон сүүс сылы бэлиэтир дьэ мээнэ тон олох бэлэҕэ буолла дьэ. Оннук. Аны улууспутугар кыра ааҕааччыларбыттан саҕалаан, дьысаат оҕолоруттан саҕалаан ытык кырдьаҕастарбытыгар тиийэ дьон бука барыта билиэхтээх. Бу быйыл биһи оройуоммутугар библиотека, народнай библиотека тэриллибитэ сүүс сылын туолар диэн билиэхтээх диэн санаанан салайтараммыт биһиги туобан нэһилиэктэрбитин барытын кэрийдибит, нэһилиэк аайы филиаллардаахпыт, онно барытыгар тэрээһиннэри оҥороммут, оттон бастатан туран ветераннарбытын чиэстээтибит, бочуоттаатыбыт, көрүстүбүт да уонна ааҕааччыларга аналлаах буолла дьэ оттон сүрүн болҕомто буоларын курдук оттон. Эдэр ааҕааччыларга уурахатаатыбыт. Манна тон улус алтатыга үрдээн көмөлөстө, культура управлениета улус алтата теория иһинэҕэ тэрээһиммитигэр. Ол тэрээһиннэрбит түмүгүнэн Бороҕоҥҥо бу ааспыт пятница улахан тэрээһин буолла, онтон онно туох баар араас көлүөнэ, элбэх көлүөнэ библиотекарь үлэлээн аастаҕа дьэ олору барытын онтон ким билигин тун кыайан кэлэр кыахтаах үксэ кэллэ. Аҕыйах киһи кыайан кэлбэтэ ол барыс туох причиналары биллэллэр булла дьэ. Үрдээх үчүгэй истиҥ көрсүһүү буолла. Элбэх бэтэрээннэрбит үрдээн үрэн көтөн бардылар. Бастатан туран эмиэ кинилэргэ ааҕыппыт. Манна үһүбүт сыллаахха бу народнай библиотека тэриллэн баран, 37 сыллаахха бу народнай библиотека базатыгар кини кини базатыгар туох тэриллэр. Оройуоннааҕы киин киин библиотека тэриллэр. Онтон буоллаҕына түрдүн сыллаахха ол библиотека иһинэн оҕо отделларыллар. 61 сыллаахха оҕо библиотеката диэн туспа библиотека баар буолар. Онтон хэттон хэтте халаатан да үрдүнэн биле библиотечный библиотекалары кииннээһин үлэтэ хааланар. Сэбиэскэй Союз үрдүнэн барытынан ол түмүгэр хэттон аҕа сыллаахтан бу оройуоннааҕы Уус Алданнааҕы оройуоннааҕы кииннэммит библиотека тиһигэ диэн буолан холбоон оччолорго 22 библиотека уонна киин библиотека буолан холбонон холбоммуттара. Билиҥҥи туругунан оттон оройуоҥҥа 28 библиотека бар, ол иһигэр улуустааҕы киин библиотека Сергей Степанович Борогонскай аатынан, кини аата биһиэхэ улуус баһылыга Афанасий Васильевич Мигалкин дьаһалынан 1997 сыллаах иҥэриллибитэ. Уонна оҕо библиотеката туспа. Уонна Хүйбалты нэһилиэккэ бар. Сорох нэһилиэктэр билэр иккилии бар, улахан нэһилиэктэр иккилии буллаа дьэ. Билингин аныгы олох ирдэбилин эһиги биллэн турар үлэлии-хамныы олорогут. Ааҕааччы бу сыллар тухары көрдөрүүтэ хайдаҕай түһэр түстэ дуо эбэтэр таҕыста? Онтон уопсай манаха ханаа бар курдук дьон ааҕар аччаан иһэр диэх курдук. Только ити элбэх холбура төлөпүөн буолуо, компьютер буолуо, энэн Итиннэ буллаҕына биһиги статистиканан то мониторинг химби барар. Национальная библиотека үрдээҕин ирдиир биһигиттэн Министерство культуры ирдиир, онно көрдөбүлбүт биһиэнэ аччаабат. Аччаабат. Ону буллаҕына ааҕыы көрүҥэ арыйылар янарар, онон билиниэххэ наада. Билигин биһиэхэ оттон хорук турар аныгы түргэн хардыылаах кэм тугар тэтимигэр эппиэттиһиэхпитин наада. Ону бу холобура бүгүн үллэстиэхпитин баҕарабыт. Биһиги юбилейдаах ылбытыгар хаама биир улахан үөрүүбүт көтүүбүт дьонтон федеральный модернай библиотека статуһун ыллыбыт. Онон 15 миллион хаччы федеральный бюджеттан кэлиэхтээх. Оннотон софинансирование быһыытынан республика уонна улуус эмэ көмөлөһөр. Онон ол хаччыбытын аны хөпкө туһанаммыт аныгы кэм ирдэбилэ барытыгар толору эппиэттиир кыахтаах библиотека буолар туһугар үлэлиэхтээхпит, хамсыахтаахпыт. Биле маннык аудиокнига оҥорон дуу, туох эрэ атын Осон отон цифровизация дьэн бара турар дьэ библиотека отон ааҕыытыгар. Билигин оннук эһиэхэ бара илик да? Ону барбыта атын Өссө күүскэ үлэлииргэ диэ. Били туох кыттарбат буллаа дьэ. Оснащение хите кыттарбат, үп-харчы кыттарбат этэ буллаа дьэ. А так биһиэхэ туох бар Центр электронных ресурсов диэн бар. Онно Центр общественного доступа хайа баара киһи кэлэн онно прямой доступ булар, туох бар информация барытыгар Сөп. Иван Данилович, аты директор киһи буоларын быһыытынан ыйытыахпын баҕарабын. Саамай сөбүлүүр кинигэн ханныгый? Саамай сөбүлүүр кинигэм дьэ. Альбах. Мен балар бастакы үөрэхпин историк буолан историческай кинигэлэр ордук сөбүлүүбүн. Хаамай элбэхтаахпыт кинигэм Исай Калашников Жестокий век. Сөп. Биһиэн эмиэ ааҕыахпыт. Махтал эйиэхэ үйэлээх өбүлүөйгүтүнэн эҕэрдэлиибит өссө төгүл. Махтал. Күнү көрөөччүлэрбит Саха телевизорыгар угуйук, арахсамаҥ. Үтүө сырданан эфирга республика сонуннарын көрөҕүт. Саха сирэ ойуур баһаардарын утары үлэтин күүһүрдүө. Ол курдук тустаах үлэҕэ үбүлээһин икки аҥаар төгүл элбээтэ. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев прямой разговор биэрии эфирин кэмигэр иһитиннэрдэ. Республика салайааччыта былырыын дойду президенэ Владимир Путин Саха сиригэр кэлэн барбытын кэннэ ойуур баһаардарын кэтээһиҥҥэ уонна умулларыыга тыырыллыбыт үп 4 миллиардтан тахса солкуобайга диэри улааппыт. Баһаар утары миэрэлэри күүһүрдүү иитинэн эбии биэс авиа-салаалары арыйар былаан турар, мантан икки салаа быйылгыттан үлэтин саҕалыаҕа. Быйыл республикатааҕы социальнай пуонда салаата цифровой сервис нөҥүө оҥоһуллар электроннай өҥө ахсаанын элбэтиэҕэ. Бу туһунан пенсионнай уонна социальнай страховкалааһын анал семинар мунньаҕар кэпсэттилэр. Сылын ахсын ыытыллар семинарга дьону кытта үлэлиир сулууспа бары салайааччыта кытынна, ол курдук социальнай пуонда Саха сиринээҕи салаата Проактивнай уонна сайабылыанньата суох форматтары кэҥэтэн, дьон кылгас кэм иһигэр наадыйар соругун ситиһэр кыахтанна. Эбии бигэргэтэр докумуону ирдээбэккэ, биир эрэ сайабылыанньаҕа олоҕуран социальнай хааһына көрүҥүнэн өйөбүл миэрэлэрэ ананар буоллулар. Государственнай өҥөлөрү клиеннэргэ ситэ сөпкө срокка тириэрдэр быраабылаларга, сокуоннарга саҥа киирбит уларыйыылары Ону кытта тэҥҥэ саҥа сүүрээннэри, инники турар соруктары ырытыһабыт. Пенсия өттүтүгэр социальнай выплаталарга туох саҥа новеллалар киирбиттэрин ырытыахтаахпыт. Ону таһынан оттон сылаа түмүгү иһиттибит. Инники планнар тураллар диэн оттон биһиги нэһилиэнньэ биэрэр госуслугабыт качествотын тупсарыахтаахпыт. Ол основной сорукпут буолар. Киин куоракка Дохсун спортивнай комплекска фиджитал футболга Арктика Кубога ыытыллар. Тустаах күрэх аан бастакытын муус устар ыччат бэстибээлин чэрчитинэн тэриллэр. Фиджитал футбол диэн икки түһүмэх харахсар, ол курдук бастаан спортсменнар FIFA футбол симуляторыгар оонньууллар. Онтон иккис түһүмэххэ хонууга тахсан оонньууллар. Күрэх бастакы күнүн түмүгүнэн бастыҥнар ортолоругар Дьокуускай, Чурапчы уонна Усуйаана хамаандалара киирдилэр. Бу тэрээһин республикаҕа фиджитал спорт хайысхатын сайыннарыыга биир суолталаах хардыы буолла диэн тэрийээччилэр бэлиэтииллэр. Командабыт бэйэбит Усуйаана буолан туруорунан кэлбиппит. Бу уруккуттан бар сборныйбыт республика бэлэмнэнэ сылдьабыт. Бу билигин 20 кыттабыт. Онно бэлэмнэнэ таарыйа манна кэллибит кытта. Бу бастакыбытын оонньоотубут. Пока билигин үчүгэй оонньоотубут. Группаттан бастакы таҕыстыбыт. Бу билигин одна четвертая таҕыстыбыт. Бу хаҥа кэллэ дии биһиэхэ. Дальше дальнейшем хайдарыгар баҕарам маннык. Элбэх улуус кыттыа элбэх молодежь бар буолуо. Сонуну түмүктүүбүн этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри. Саҥа күн биригэ Чолбон бөлөх ыалдьыттыыр олох отор кэминэн аны Бу кулун тутар сүрбэ биирис күнүгэр киэһэ сэттэ чаастан Дьокуускай куоракка Эргэлээх уоттара култуура киинигэр үс кута күнүгэр диэн бу музыкант Александр Ильин, гитарист Григорий Ильин, барабанньыт Александр Иванов үбүлүөйдээх саастарыгар анаммыт киэҥ далааһыннаах айар киэһэлэрэ буолаары турар. Онуттан бу түһэсэрдэр уйдуй халлы эһигини көрсөбүт. Түһэсэрдинэн. Түһэсэрдэ. Күүстээх бэлэмнэнии үлэтэ бөҕө буола турар буолуохтаах тирээһиҥҥитигэр. Ата буолан уолаттар үлэрэ күн кэлбиттэрэ. Үһэ Бүлүүттэн. Үс хоннон кэлээттэрин кытта нөҥүө күнүгэр эмиэ телевизорга тахса сылдьыбыппыт араадьыйаҕа. Онтон буолар ол кэнниттэн репетиция, бэҕэһээ репетиция, бүгүн репетиция, атын репетиция, уонна концерт. Хайдах айнаан кэлгитэ Александр? Үчүгэй, хуул үчүгэй били хаамай хаас айан тупсан турар Хуул үчүгэй. Төһө бэлэмнэнэҕин күүскэ. Ото бу кэлээт даҕаны репетиция диэтигит дии. Барытын оттон Ото хоро-хоро кэмнэр умнааһын да умнууту ханаттыы им була. Барыта уонна маннык этэ маннык этэ диэн чуоккайдаан репетиция эппиэтинэс үөскээн иһэр буол. Ахил сыспа плахына эһиги үбүлүйдээх сылгыт буолар дии. Сыһабын дуо? Ровно яа юбилейдаах түрдэн Түрдэн хыл ити баар дии. Бу илэр тухары маннык тутуһан, этэргэ ылла дии. Дьон эргэ үрдүк дьүүлүгэр тахсаҥҥыт. Эһиги бөлөх бар буолан тэтэргэ үгүрээччилэргит таһынан элбэхтэр, уонна эһиги ырыаҕытын элбэх киһи улааттаҕа дии. Билигин оттон хайдаача бу музыкаҕа киириэххэ, музыка билигин тыыннаах доҕуһуолунан араас күрэхтэр биллэллэр дии, ыытыллаллар улуустарынан, ону төһө биһириигит эһиги? Ата үчүгэй буолла. Тох буолла. Оҕолор бары үчүгэйдэр. Куһаан диэбэппит. Аны бу хада барынан. Хайдах баарынан. Хайдах баарынан да. Ата холбур арҕааҥҥа өттүнү үтүктээһин игин диэн били хорох-хорохтор маннык этээччилэр. Эһигин хайдах сыһаннааҕытый? Чэбине чэбине арҕааҥҥа иин диэн буолар. Барыта арҕааҥҥыттан арҕааттан кэлэр курдук. Арҕааттан холобур ылан көрдөххө арҕааҥҥы илиҥҥи диэн илинтэн ол туох кэлэрин эмиэ өйүн хоппото эбит. Биллэн турар илин ол күн тахсар диэбит курдук гынан сириҥ бурду арҕаа диэки арҕааттан эргийэр буолла. Иннигэн уопса хамсааһын барыта мин санаабар бурду арҕааттан кэлэр курдук. Уопса хамсааһын. Онтон илини ол күн манна сир эргиирин көрүҥүтүй манна эргийэр. Оны эти арҕааттан иин диэн миэхэ холобур өйдөбүл суох. Миэ барыта биир баар уопса биир баар. Арҕаа илин диэн араарбаппын. Оо, маны диэн ата Илин иннин диэки бар. Илин диэн иннин диэки бараҕын диэн. Күнү көрсө диэбит. Бүттэ. Уонна арҕаа диэн кэннигэр хааларбын. Ээ иннин диэки бара тураҕын. Илин. Сөпөтө тыыннаах дорҕоон билиҥҥи таһыма хайдаҕый? Эһиги оттон аҕуон сыллартан дии Юрий Алексеевич, эн бэйэн дьэ Үөһээ Бүлүүгэ Үргэл бөлөх диэҥҥэ бааргын игин оонньуугун, уһуйаҕан, бырааттаргын таһымын хайдах ыналыгыный? Ата холобура аныгы оҕолор дьэ били туох интернет сибээстээн били туох ин сайдыылары ордук үчүгэй бартан көстөн турар. Ален хайдаллара үчүгэй. Орку бии курдук били она хайдах этэ диэн көрдөөн техника үөдэн ото иһин бир музыка техника наада хайдаҕын диэн. Ото билин барта көстөн турар интернетка. Тыл баҕардын да ана бу баар диэн үөрэнэр буоллахха. Бүттэ онтон уже бэйэҕиттэн тутулукта. Эһиили бүлүүнү иһилгитти түөрдүн. Түөрдө. Хайдах тэриллибитэй бөлөххүт? Киргели билэр. Бөлөх тэриллиилэр. Бу чолбон чопчу Чолбон. Эп маннык буолбута. Ким Миша бар диэн бар, билэргип буолу. Тумус Махалин отто били чолбон аасаргаатырдылар гынан мутtu аасаргаатыр бу Тумус Махали диэн бар. Эп чоги темин чолбон эрделилитин этем бу хайдах баарынан сэ. Ол буоллаах 16 сыллаахха мин ити дьиэбэр баар буолла. Онно кэлбитэ. 16 сыллаахха. Ол кэлэн маннык дьэ били магнитофоннаах этэ, онно записьтардаах этэ, Битлз бөҕөтүн Битлз записьтара, Шокен, Блюгин, били арҕаа диэбиккэ дьэ туох баар арҕаа амунициятын барытын тута сылдьар битломан бэрдэ этэ. Ол кэлэн аттыгар тахпыт дии. Музыка хайдаҕай тугу ханныгый диэн дьоннор ытыы барбыта. Ол ытыы барбытыгар буолла дьэ холобур түһүү иҥин курдук металл бөҕө им бөҕө западный блок барытарга хамсааһын. Кини эмиэ бэйэтэ битломан. Дьиҥнээх битломан эдэр даҕаттан Битлстары холобур бу айтта бу дьону кытта сылдьан дискотекаҕа оонньууллар буолар туохха дискотека вот танцыга танцевальный тупаннары били клубка не чэбиэт популярная бөҕө таах машина времени дьууккалыы хайыы холобур дьуукка машина времени эмиэ Макаревич поклоннига ба ырыалардаах элбэх ол ырыаларын ыллыыллар хайыыллар дьэ курдук этилэр оннук кэллэҕэ дии Миша тумус Макара эмиэ машина времени нууччалыы тылбаҕа туһуруйар хайыыр эмиэ машина времени эмиэ күөн тута манна сылдьар этилэр Онтон кэлэн кэпсэтии бардаҕа хайыылыыр тугу ханныгый диэн. Ол онно токкуйдаатахпыт дии. Уонна сахалыы бөлөх хамсаан хамсааны оҥоруохха наада диэн музыкаҕа киллэриэххэ наада диэн. Уонна лыгыт тоҥордугут. Оттон лыгыт тоҥорботохпут онно мөккүөр элбэх буолла. Ол хата западный буа киһи битломаным кэлэн олорон дьэ аа таах маани маани дии киһини кытта кэпсэтаам бэйэн. Мен холобур оччолорго музыка улаханын наадыйбат этим. Көннөрү это популярный ырыалар биллэн турар. Эдэр оҕо буолла истээччи. Ити буониям иһин диэн маннык үчүгэй баарылардаахтар. Онтон дьикини кэллээ. Дьиҥнээх запад ушуокен билигин холбаан кэбиһэр. Дип баар биллэр эҥиннэри. Они хаддер киһи тыҥырыыр. Запад киһи кэлэ. Аннык киһи. Ата билигин истэҕин ду? А, ту? Э, билигин истем. Ханнык ырыалары? Аты билигин улаханнык мен билигин техникатын көрө. Техникатын дии. А техникатын көрө. Бу киһи маннык оонньуур, итинник оонньуур диэн ырытан көрө. Биһириир дигин бөлөҕүн хоох. Биһирээн де биһирээн, Led Zeppelin'дерген биһириибин. Ол это кимсими пиэс оонньуутун иһин биһириибин үчүгэй. Ото хас биирдии киһи бэйэтэ туспа тохтаа. Э, онон буоллаҕына дьэ ол аҕыман алтааллаах үөскээтэ. Ол ити бу чолбон хамсаан эргиир. Аны кини ото запад этэр, мисээп этэллэр. Машина времени гинес. Атына бу олох бары маннык бэйэ-бэйэҕитин итерсэн-хоторсон биэрэр тус это олох Онну хамсааһын бардаҕа дии. Хамсааһын бар. Александр эн бэйэн кырар дакыттан бу инструменнарга онньугун дии? Барабаҥҥа онньугун. Барабаҥҥа. Оттон аха онньур уонна то бу манна хайдах хайаабыккыный? Туох диэбиттэрэй Кырардаҕыттан барабаҥҥа оонньуохпун баҕарар баҕара баҕарарым туохха аһыллыбыта. Оскуола ааҕарыгар. Үһүс кылааска сылдьаммын пионерскай лааҕырга ким барабаҥҥа охсор киһи охсуон баҕалаах баарый диэбиттэригэр мин диэбит диэбитим. Онон хаалламмыта. Дьону класс. Тым дыгыдым тым дыгыдым диирэ хаамар этим. Ритмин туттаа. Ол ритмэ киирэ хаамарга хаамарга онтон хаалламмыта. Онтон бу чолбоннорго кэлэммин Чолбон тэтимигэ тэтимигэ киирдэ. Сөп. Онтон ити тигит холбура ырыалары ата истэҕэ хас биирдии киһи туспа суолталаах диэтибит. Билигин оттон маннык хат истэргин диэн ырыаларгыт бааллар дуо эстрада буоллун эбэтэр атын бөлөхтөрү буоллун? Мен тугу туһум. Мен онда тибит Led Zeppelin классика диэмин көрөр. Миһиллер техникаларын көрөр. Хадда оонньуулларын, хадда тыылларын, оҕасты таастар хаан бар буолла. Ким оны олох садда турар. Иди технический өрүттүн көрөбүн. Онунан суоттааҥын оҥоруоххун. Ол чисто технический бар. Техника маннык туора ити массыына деталлары ону ону дьэ Онно эттин диэти холобура хит ырыалар игин диэн биһиэхэ хохтар диэтин диэ. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ буолла биһи хит ырыан диэн холобура омуктар сирдэригэр уопсай хаччыа тахсыбыт туохтара. Сыанаҕа турбут. Ротация диэн таҕан. Сыанаҕа турбут туох хит буолар үһэ хаччы. Ол биһиэ буоллар рынок инде хатты токуйда көрү ханды Россия ханды рынок кили. Билигин да бачааҥҥа дылы хуа. То хорохтор туохтууллар биллэн турар. Туохтуулларый? То хадер би тойоттор эҥгит тэбэстээннэр тахсаллар бу. Хаччыга хэм олом ту бол рынок диэн киирбэ маны ким эрэ хаччы быраан биэрэр бүттэ. Оннук бар. Диигиттэ. Онтон буола политика киирэр. О политикан буолла жараатан киирэр. Хаччы оннук. Ото чолбон диэн бэйэтэ хит. Хаччы диэн буола сыһын сыһын буолан отношение. Чабарта остар симэлийэр. Бу бу дигнээх музыкаң ити баарны пидин курдук күрэх күрэхтэһэр боллуҥ даҕаны күрэх туһунан деген бастыыр туһунан ханнык эрэ эбэтэр үһүс Э күрэҕэ хоох билигин олох Киһи бэйэ бэйэбитигэр күрэччилээх биир икки тылынан буолаары турар тэрээһин туһунан кэпсээ баһаалыста эт. Хаамай улахан убайбыт. Хаамай улахан убайбыт. Аа, оттон Оны хаамай тохпут. Буолар туран тэрээһин туһунан көрөөччүлэргин ыҥырыаххын сөп түгэнин туһунан. Хоох, биһи билин угуйукка барабыт, ол кэттэн төннүөхпүт. Арахсыман, баһаалыста. Чолбон бөлөх саҥа күн биэригэ. Чолбон бөлөх саҥа күн биэриигэ өйүүн кэнсиэр Сэргэлээх утара култуура киинигэр. Онтон түмүккэ көрөөччүлэргитигэр, хака дьонугар, сүгүрүйээччилэргэ аҕыйах тылынан тугу баҕараҕытый? Үүммүт саҥа күҥҥэ. Дьэ мин тугу да баҕарбаппын. Баҕа диэн өйдүүбүн миэхэ атын. Баҕа диэн холун киһи бэйэтин баҕата буор кута туох эрэ аһыаххын баҕараҕын иин диэбит бу баҕа диэн. Мин буолла ыра, ыра санаа диэн диэриллим. Уопсай ыра, ыра санаа диэн. Это миэхэ үтүө күн буолун диэн баҕарбаккын да? То баҕа диэн билбэтим чи. Баҕабын энип пеппим. Баҕа бэһэ. Баҕа баҕатыгар диэн барбыт. Ото баҕа киһи бээтиэп. Бэйэҥ бэйэҕинэн буол диэн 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 этээт диэ. Онтон очер дьон ыра санаата диэхпин сөбөт. Ыра санаата туолбун диэн. Диэн этэҕин да Баҕа санааны ол. Баҕа Дьэ мин дьоҥҥо тугу баарыйабын та доруобуйаны бастатан турар. Оннук ээ. Оннук. Уонна бу 21 күнүгэр баһаалыста кэлээриҥ бары эттэ чааска ровно буолаҕа оны истиэххэ чолбоно. Оннук. Чолбон үс кута күнүгэр Эргэлээ уттара култуура киинигэр кулун тутар хүрбэ биирис күнүгэр эһиэхэ махтал ситиһиини баҕарабын кытаатын көрөөччүлэргитин кытта көрсүһэр үтүө күҥҥүт үрдүк таһымҥа аастын. Махтал. Сахаада спорт көҕүлээн саҕалаабыт Боотурдар көлүөнэлэрэ программа чэрчитинэн оҕунан тыы федерацията төгүрүк остуол тула истиҥ кэпсэтии буолла. Манна биһиги бирдэлээхпит спортивный журналист Баһылай Посельскай ыалдьыттаата. Ол туһунан көрүҥ. Түмсүүнү Сахаада спорт президенэ Александр Ким Кимэн салайда. Түмсүү ыһылыһыруга быйыл сайын Тааттаҕа буолар Манчаары оонньууларын көрсө Манчаары спартакиадаларын дьоруойдарын ахтан-санаан ылыыга үйэтитиигэ туһаайылынна. Биһиги Баһылай Манчаары аатынан республикатааҕы кииммит үлэтэ эмиэ олус тахсыылаах уонна этэргэ дылы самое главное билигин сиргэ-уокка диэбиккэ дылы муниципальнай тэриллэргэ үчүгэй көхтөөх үлэ бара турар. Онон быйыл биһиги Баһылай Манчаары оонньуутун ыытабыт үүрбэккис төгүлүн. Ол оонньуу олус тэрээһиннээхтик, көхтөөхтүк барыахтаах. Ол туһунан бүгүн Ил Дархан бэйэтин этиитигэр эмиэ тоһоҕолоон бэлиэтээтэ. Оҕонун ытыы күрэһигэр үгүс көлөһүннэрин тохпут, кыайыылары ситиспит күрэсчиттэр билигин оҕонун ытыы күрэһин көрүҥүн сайыннарыыга үлэлэһэ сылдьар тэрийээччилэр, дьарыктааччылар санааларын кытта хото үллэһиннилэр, инники соруктарга тохтоотулар. Бу федерация эһиги сурукка тиһэн этигылы улуустарынан били хас биирдии биһиэхэ бу көрүҥҥэ улуустарга федерациялар үлэлииллэр да ол федерациялар миэдэттэн тиһэн бэрээдэктээн ханнык тренердэр ханнык халайааччылар ханнык көҕүлээччилэр бу көрүҥү сайыннарыыга үлэспитин бартын тиһэн иһэхин онтон ол тиһиллэн кинигэ таххан электронный бартын оҥорон холобура инникитин бу биһиэхэ үчүгэй справочный материал буолуоҕа. Оҕунан ытыын аһаҕа иһигэр быһаҕа көрүҥэ ааттаттаҕа диэбит. Вот наһаа массовай буолан хаалла, ол иһин буолан дьон уже оҕунан ытыы курдук спорт баар, уонна ол хайдыан сөп сахалар олимпиадаҕа уже таххаһыртахпыт. Онно таххарга по сути масса база буолар диэн. Онтон бу байыга өйүүбүт. Ити курдук тэтимнээхтик бары бииргэ тутуһан үлэлээтэхпин оттон өссө күүскэ хайдах битиһин мен билин бэйэм хылым хоругум диэн бу туруруммут хылым хоругум аңара туолла ол курдук дохсун уораҕайыгар 500 киһини туруордубут онтон биир икки сылынан тыһынча киһиэхэ диэмин план планка туруорунан турабыт 1977 сыллаахха оҕолорго бастаабытым майаҕа буолбут манчаарыга ол 77 сыллаахха майаҕа буолбута онтон 1985 сыллаахха ох сааны маай бүтүүтэ, ыам ыйын бүтүүтэ манна хатаска оҥорбуттара. Бүлүүгэ буолбут Манчаарыга. Ол онно эр дьоҥҥо бастаабытым. Неге бэлдиэстэн Манчаарытын кэнниттэн охса оонньууттан таһаарылла сылдьыбыта. Уонна Сидоров Николай Петрович федерация үлэлиир кэмигэр Хаҥа охса сөргүтүллү хаҥан 2005 сыллаахха майаҕа буолбут Манчаарыга хаҥаттан киирэн олонтон дьэ билигин ыңыл буола турар 2005 сыллаахха буолбут Манчаарыга ветераннарга бастаабытым. Инньэ канаттан оҕолорго эр дьоҥҥо уонна ветераннарга Манчаарын ылан турабын. Хаҥа ытааччылары особенно олору кытта кэпсэтэн техника безопасности бастаан тутуһаргытыгар олох ону хайыахтаахпыт, контроллуохтаахпыт. Дьарыктарын специальнай маннык оборудование площадкаларга эрэ ыытыахтаахтар. Ханна эрэ үлүбэ тыаҕа ыллар да ыталаан киирэн бары уһуктаахтар. Уонна заллар эмиэ оннук оннук же буолуохтаахтар. Билинтэн этэргэ кутталлаах көрүҥ дьигинэн оружие буллаа дьэ. Сэрии хэбэ. Тулагы сиригэр биһиги спорт базаны оҥостоору сылдьабыт. Онно проект оҥоһулла сылдьар. Улахан проект буолаары сылдьар. Министр эппитинэн биһиги сахалар Саха сиригэр омуктар кэллэхтэринэ көрдөрөр сирбит суох. Били хаха именно тугун культуратын. Оттон сүрүн сылбыт диэн август ыйга чемпионат Азии буолар Монголияҕа. Ат үрдүттэн оҕонон тыыга онно булааны монголлары кытта биһи тэҥҥэ үлэлэһэ дьабыт. Хамаҕатта нэһилиэгэр туох нэһилиэк администрациятыттан хир көрдөөммүн арыы докумуонунан налогар хөпөҕүс диэбит курдук чөһүбэ 5000 квадратный метрени ыламмын былырыын онтукпун открытиелаан бүтэһигэр сезон хабан ол триды күрэхпин ыыппытым. Онтукпун билигин улаатыннарар сыалтан инвентарь көрдөөммүн оттон бу Россия граныгар анньыһан олоробун. Анньыһан олоробун уонна оттон хаамай улахан баҕа санаам диэн теплый лукодром туруорса сылдьабын наммар. Этиэхпин баарым. Биир эмэ хака уола уус бэйэтэ хагалыы оҥорон манан дьарыктанан дьиҥинэн хайыыр эбитэ буоллар, хагалыыр эбитэ буоллар. Тоҕолоҥхо ыһыаҕар баар күрэхтэһии уустар күрэхтэрэ. Ол онно оттон маһынан былыргылыы оҥороллор бала кинилэр. Былыргылыы оҥорон ол бала өр барбат, ото биһэ була пластиктаах, стеклоламинаттаах ох. Ону дьиҥинэн хака да уолаттар уустар аһатыа этилэр. Оноҕос оҥорон хагалаан бардах баран бардахтарына дьиҥинэн барытын оҥоруохтарын сөп. Колчаныгар, карагатыгар, набашнигар тиийэ. Дьиҥинэн ол эмиэ бэйэтэ туох буолла? Саҕалаатахтарына. А так традиционныйынан уже үһүс сылбар бардым. Үчүгэй баа көрүҥ эбит диэммин биэм олох исиспиттэн астынан тураммын дьарыгырабын. Олох эҥээрэммин. Билигин тэһин аммабытыгар элбээн эрэбит. Уже өһүйбэттэн тахха киһи буолла. Өссө даҕаны ытыан баҕалаахтар элбэхтэр. Так бэйэм тугу аһатырбынан айтах кыах баарынан дьоннорбун тэһүүбэлээн амалаан биэрэбин. Хахылы оҕонон ытыыга манна хүндээх дьэ биһирэбил боҕо буолла ордук элбэх бириистэргэ Чурапчыттан Павел Константинович Попов тигисэ. Бу уустар бэйэлэрэ бэйэбит оҥорон күрэхтэһэр охторбут былыргы сахалыы быраабыланан көҥүлүнэн оҥоһуллар охторго күрэхтэһэбит. Бэһис бэһис олоҥхо муһуоҕа буолла. Онно ох саа оҥоһуутугар быйыл бастаатым. Боотурда көлүөнэлэрин төгүрүк остуолугар оҕонон ытааччылар санааларын кытта аһаҕастык үллэһиннилэр. Байанай бэлэҕи курдук төрүт оҕунан ытыы дьоһун көрүҥэ кэҥээн сайдан иһэрэ кэскиллээх, төрүт көрүҥнэри сайыннарыыга чопчу соруктары толорорго үлэ көхтөөхтүк барар, саха төрүт оҕунан ытыы, сахалыы таҥастаах аптаах күрэхтэһии былыргы төрүттэрбит культураларын сайыннарар, сэҥээриини үөскэтэр, Боотурда көлүөнэлэригэр кэпсэтии сүнньүнэн бу айан ытык күөлгэ буолар Манчаары оонньууларыгар түмүктэр таһаарыллыахтара, инники соруктар ылыллыахтара. Государственный цирк Якутии с 22 марта приглашает на цирковую сказку по мотивам Олонхо, Дыйрайберген и трехглавый Луобалык. Билеты на сайте diamondcircus.ru и в кассе цирка. Телефон 735 537. Сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй күн доҕоттор бу Дыырай Бэргэн уонна үс төбөлөөх луо балык остуоруйа туһунан кэпсэтэбит. Олох сотору кэминэн көрдөрүөхтэрэ. Биһиэхэ ыалдьыты кэллилэр. Сүрүн режиссер, бырайыак салайааччыта Россия Федерациятын уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Сергей Расторгуев үтүө сырдынан уонна туруорааччы режиссер Саха искусствотын үтүөлээх деятелэ Марфа Харлампьева Попова. Үтүө Мария. Э, Мария, бырастыы. Долгияммын олох. Үтүө сарданан. Сүһүөхпүн хөп аха. Үтүө сарданан. Дьэ, олоҥхо матыыбынан бу аан бастакытын дии Саха циркатыгар турар. Челябин интэриэһинэй диэн. Тоҕо бу туох сылтан турардыгытый? А, топсаны ти бүгүн бастатан туран барыларын саас кэлбитинэн эҕэрдэлиибин, үчүгэй настроениенан. А, бу билин көрдүбүт биһини битер ити хартка түстүбүт чолбон ансамблын группатын кытта бөлөҕүн кытта үөрэ көтө көрүстүбүт уолаттары кытта тоҕуһун алта сыллаах этэ ду. Били манныгы олоҥхобутун онно көрдөрбүппүт колледж студенттарын кытта саҥа артыыстары кытта эргэ циркаҕа үлэлии саҕаламмыт бу чолбон группа бөлөх ырыаларынан Мин эмиэ бэйэм идеябынан оҥорбуппут. Онно Чөркөөххө опера балет театрыгар үчүгэй баайдык час аҥаардаҕы бу уолаттар музыкаларынан көтөрбүт. Ол иһин бүгүн ити көрөммүн үөрдүм. Олох А так туох дииллэрий? Судьба дии курдук нууччалыы. А, дьылха. Хаан. Хайдар оннук курдук. Билин. Онно опциянан былырын ти олоҥхо ыһыаҕар Аммаҕа көдөрбүппүт. Үчүгэй баайдык дьон сэргээн Уонна уопсайынан бэйэтэ табыллан ааспыта. Ол онон бу Мария Режиссер-постановщик онно сыалай группалаах этибит. Команда. Колледж уолаттара, режиссердара Михаил Степанов, онно балетмейстердэр, хореографтара көмөлөһөннөр үчүгэй баайдык көрдөрбүппүт. Ол онтугабытын болона билин уларытаммыт бэйэтигэр циркаҕа манежка көрдөрөбүт. Сүүрбэкки чыһыла саҕалыыбыт. Түөрт чаастан премьера болор, онтон уһуннук соҕус каникулга көрдөрөбүт. Онно опсанан бу сыалбыт диэн ол амманан амманан бүтэн хаалбатын диэн оннук сыаллаах этибит. Эрдэттэн костюм тиктэрэн хайаан барытын оҥостон ону бу билин цирка улахан тренер баайдыр баайдык көстүү буолуоҕа. Ону бары кэлэн көрдөрөллөр, көрөллөрө буоллар диэн баҕалаахпыт. Онно опсанан бу сахалары буолбакка сахалыы матыып тойук ыры бара турар. Сата бир длечнен көрдөрө цирковой улахан номердар кытталлар. Онно бу атын омуктарга эмиэ интэриэһинэй буоллун диэн элбэх нууччалыы переводтаах. Онон дьэ бары кэлэн көрүөхтэрэ диэн баҕалаахпыт. Олоҥхо театрыгар ити көрдөрбүт туох маннык циркаҕа диэн эттин дии манежка. Отол ыһыахха көрдөрбүппүтүн Ол наһаа үчүгэй хайгыыбын, махтанабын, астыктык көрүппүт биһиги күөх экран нөҥүө бу олоҥхо арыллыытын дии, олоҥхо ыһыаҕар. Уонна бу цирка искусствотыгар олоҥхо жанрын киллэрэр төһө уратылааҕый уонна уустугуй? Уратылаах, уратылаах. Туох уратылааҕый? Уратылаах, оттон диэдэххэ, тоҕо диэдэххэ, били олоҥхо бэйэтин классика шедевр буолар. Онно опсанын бэйэтэ туспа ньымалаах, туспа маннык көрүүлээх, туспа көстүүлээх диэн. Ол гынан баран цирка өттүн киллэрэргэ бу зрелищный өттүн хамсаныы өттүн туора буола турарын көрдөрө сатыыбыт. Оллоон ансамбл аммалар кинилэр бу Виктория Григорьева салайыытынан кинилэр ырыалара, тойуктара, тойуктара көстөл этан иһиллэллэр. Только наһаа элбэх буолбатах, кыччатаммыт. Онно уопсан барыта действие көрдөрүү, көстүү, үчүгэй баайта барар курдук оҥордубут. Олен болана ол оннук наһаа устугу суох диэххэ сөп, ол гынан бар бие цирка түттэн көрдөрөбүт. Барыттан олох биле маннык бар дии курдук. Ти үлэ хаамыта хайдааҕы билигин ти көрөн аастыбыта хаарыскаларын көстүүмнэр, ди декорациялар олох барыта олох киһи хараҕа халтарыйар астык көстүү. Ити өттүгэр үлэ күүскэ барбыта буолуо. Цирковый главный художнига Петр Винокуров салайааччылаах, художниктар, швеялар, костюмердар үлэ бөҕөтүн көрсө сылдьаллар. Ити Аммаҕа буоллаҕына көстүүм тигиллибит диэн буолбата. Биһиэхэ бу манна көһөрөрбүтүгэр хим бир көстүүм наада буолан таҕыста эһэ. Холобур, цирковой нүөмэрдэр онно Аммаҕа кылгастык көһүннэхтэрэ дии. Онтон билигин буллаҕына атын нүөмэрдэри эмиэ киллэрэн биэрдибит эбии. Хэп. Холобура эти дрессированные животные аттар киириэхтэрэ. Хэп. Дьөһөгөй өттүнэн туох акробатическай дорожками ат буоланнар көстүүлээх киллэриэхтэрэ. Аха, онно син бир ити саҥалыы музыка көрдөөн, булан, музыкабытын үксүн Костя Васильевтен биһиэхэ үлэлиир звукорежиссер талааннаах Павел суруйбута. Вот. Онно туох этэй? Үс дойду көстөрүн тухары ити аренабытыгар барьер бар дии, ол онно үстэ уларыйар. Сиртэн самый табыгастаах диэх көдөрөлгө. Аа, дьон онтон көрөбүт, биһириибит. Летающие мачты, онно жонглердарбыт бары лауреаттар бары киирсэн Дьэ, үчүгэй. Күүтэбит, кэтэһэбит. Манан биэрэбит түмүктэнэр көрсөххө диэри.